gera podcast, þetta meira bara svona, þú veist, við erum að spjalla og það eitthvað sem spjalla. What's live? Ice Cold to Live núna, World Cup, fyrir hella? Tjekka það. Loksins erum við leið. Ertu í vesinni, Stóls? Hæ allir. Allir að léka. Eitthvað að snæpa? Hérna, ég sé hann. Já. Nei, come on, þetta var fucking lélegt. Shit, hvað þetta er lélegt hjá mér. Ég hata hann snæper, sko. Fuck, ég hata hann snæper. Shit, hvað mikið vesen að redda þessum maður. Ég þurfti að skipta tölvu, þurftum að skipta öllu setupinu. Og ég er ekki búinn að... Oh shit, ég er fucking vesen. Já. Ég er fucking vesen. Já. Þetta gæði píka, oh shit. Sigurður Blissher. Ég basically er að fara sko Þetta er algjörur nú. Gunnar kom með þarna punkt og ég basically þarf bara alvar, þetta mann ég eftir þér. Hvað meinarðu? Að basically ég þarf eiginlega bara að kampa allan leikinn. Ég er ömurlegur búningur. Það sjá mig allir þessi búning. Þetta er fáðalegt, samt hvað ég hitt hann eiginlega. Þetta er að lagga sko. Já, það er gott múl. Sterkur punktur. Mjög sterkur punktur. Það sjá, ég get að taka þetta eins eða? Fyrsti leikurinn. Já! Fuck ég auðviki! Hvað er þið fucking fæst? Þetta er góð eða? Bildinu maður. Nei. Shit maður. Herru, hvað er að lenda? Ég festist í bildinu. Ég var að byggja fucking vekk sko. Fuck. Já. Hvað er að lenda hér? Já, ok. Er Ingi mættur í World Cup? Ég get ekki zoomað inn, hvað veit það? Þetta var áhugavert. Stefán. Hvað? Það var mjög áhugavert. Já. Af því ég er ekkert það góður. Fucking eitt stóls fól. Smash that like button. Er ykkur hérna? Smash that like button. Blessaður áttu Guð. Hvað er bara enginn hérna? Guð, notaðu Jú, það er sömu einn taktík Ingi. Ha? Notaðu sömu taktík. Slappa. Jú, það er ykkur hérna? Ekki fara í hann. Nei, ég væntar ekki. Shit, hvað er spenntur að horfa á Inga í World Cup. Áttu Guð, blessaður. Nær ekki að leika? Hvað meina, nær ekki að leika? Fuck. Ég er smá stressað sko þegar ég veit að sko eina sem ég er að fara að gera í þessu leik er að ég er að kampa nátt alla leikinn. Blessaður Blá Tómasson og Sigurður The Bros. Næ ekki að læka, hvað meinarðu? Það er bara like button þarna. Ég þarf að hækka í þessu. Ingi Bauer er live að keppa í World Cup í Fortnite. Við erum að komast áfram í... New York. Fylgistu með. Ingi Bauer er leiðin til New York. Pældi ég að myndu að gera sjálfur, það væri fokkin fyndið. Og sjáðu Inga Bauer tryggja sér sigurinn til... Það eru bara enga líkur á því sko. Það væri fokkin fyndið. Það var gauður sem, blessaður Robert, það var gauður sem komst áfram í World Cup. Bara eitt af fyrstu helgunum með því að vera bara í bolta allan tíman. Það var bara hans þeng, hann var bara alveg í bolta allan tíman sko. Ég ætla að gera eitthvað svipa. Ó, eins gott að ég fekk mér stóra maður, ha. Tjóðspill, ég er ekki ennþá komið stig samt sko, vandrarlegt, true. Ok. Já, ég kerja bussinn fyrir öryggis. Ég myndi vera buss sko. Vartu búinn? Það sér það enginn.
Hvað er ég að gera? Var þetta að lagga? Takk Musi. Ó, snipir. Æ, ég nenni ekki að gera bús. Sóni hérna. Ég þarf að farma meira, sko. Eftir hann leik ætla ég að hringja í Gunnar á Discord. Hann var í kollinni. En Gunnar er auðvitað slátra, sko. Það var fokki fyndið að lenda með Gunnar í leik. Mér líður svo óþægilega. Akkur ekki maður klæðir í bússinn? Ég er ekki að fara að vinna, sko. Akkur klæðir ekki í bússinn? Ég hef ekki sett að bara átt að vera bús. Já, það er að vera búss. Það er pyrrandi að sjá þegar maður kemur ekki líf á... Takk Sigurður. Það er gott að einhver hafi trúað mér. Ég hef ekki trúað sjálf mér. Ég veit ég er aldrei að fara að vinna þetta, sko. Þú veist, ég er bara... Leikinn mér að taka þátt, sko. Þú víst að vera að vinna, þegið. Og ég er ekki að reyna eitthvað humble, bara ég veit alveg 100% fact að það er ekki sjens að ég vil ná einhverju. Og að gera það. Það er bara 2 búin leik, þannig að það er ekki að leika. Á ég að snæpa hann eða? Nei, ég vil ekki. Þetta er svo léleg snæpir maður, anskotum. Hann fór í bolta þessi sniður, sko. Ég er með fucking ömurlegt loot. Mér vantar eitthvað shotgun eða eitthvað, sko. Ég verð að fá shotgun, sko. Það meikar ekki sens. Ég verð fyrstur að læka. Vel gert. Hvað er þetta? Steinar, eða? Nei, þetta er bushes. Já, þetta er það. Við verðum að hafa eitthvað sem er líkingu við shotgun, sko. Heyrðu í gaur, eða? Áfram Ingi. Þú vinnur. Ég er aldrei að fara að vinna, hætti þessu. Hvað gefur mér Stefán að ég vinna eitt leik? Ég sendi rökkurinn að fyrir matni sem ég keypti þegar ég gerði mínus snóðna. Oh shit. Ég vil ekki að ljúga, ég stressa þér. Þarna er hann. Ég sníka mér hérna. Ég vil ekki hitta hann hérna. Oh shit. Ok, það voru hérna. Áttu gauð, djöðu þetta fucking góður í Fortnite. Áttu Discord. Hey, blessaður, let's go. Ég fann hús til að búa þetta. Ævar SN, er það YouTube eða? Herru, hvernig var að gefa mér shotgun? Já.
ætla bara að hingra hér. Please have a zone. Come on. Ég er næstu í top 50. Come on! Skemmtilegt. Varst það? Hvað frétta það? Það er bara Sony var lengri burt en ég vonast. Það er yngi að stríma á YouTube. Sko það er spurning hvort ég reyna að labba hérna þessa leið sko. World Cup maður, væntanlega. Sildur, ertu komin í World Cup eða? Segir Sildur sem Steya. Hvað er Stefán? Það hefur droppaði í Mexíkó. Sildur, steinþegir. Óskar, Já, gætirðu lífað? sorry. Allt í góð, Og býtu, ertu komin í World Cup? Já, ég er World Cup. Ég veit ekki hvernig komstu inn. Þú ert með opið partí? Ó. Privacy public. Nei, serðu sjáumst. Já, bye. Bye. Herri, fuck it, ég fer. Það verður kannski big mistake. En ég sé kistu hana. Ég sé tvær. Hann lenti enginn hérna. Akkur Gunnar hringi mig. Hvernig ég að spila? Hvað er það? Herri, afsakið. Það var hræðilegt. Ég var til hamingju var ekki döður, Ingi. Mér finnst það flott. Ég er næstu að komast í... Er ég heimskur eða? Ævar, það er fullt að Sáðu þið það? Hvað er ég að gera? Eða taka bensinstöðina. Ég glemdi aftur að það væri ekkert hana. Það er hver land á bensinstöðinu. Ég beila það svo. Er þetta ekki fucking mikið eða? Hvað er þessi chest? Tökum við sigur. Má ég fá eina shotgun einhvers staðar? Gef mér shotgun, please. Oh my god, er þetta eitthvað grín eða? Tók Fortnite alltaf shotgun úr leiknum eða? Ég þarf að letsa sko. Fuck, Sónir er að koma. Erum við að frétta það? Fuck, ég er farin. I'm out. Main, I'm out. Má sjá? Sniper. Chug. Ég geti það að skjóta mér ekstra hana. Ég myndi ekki segja að ég verið góð. Ok, ég er með hræðilegsta loot í heimi. Já, ég næði ádreina þetta. Fegst ykkur heal eða? Ég? Fuck, ég joina villisum gæja. Allt er góð sko. Það er geggjum. Gauður, ekki bara vera í þessu all tíman eða? Það er sniper hérna fyrir þig. Hvað segir þið? Ég bara, já, Ingi Báður komst að ára með Fortnite því hann vann af því hann var í þessu all tíman. Ok, hvað? Akkur Gunnar ekki mig? Hvað er að fela mig? Hæ Gunnar. Sælir. Ingi er að spila. Hann er í miðjum leik, hann getur ekki átt á Discord í miðjum leik sko. Hann er búinn að lenda... Þetta er fyrsti leikurinn hans. Hann er búinn að lenda í rosalega miklu vesenni. Jóks. Hann er ekki komið með 1 kill, en hann er komin í top 50. Hann er bara surviving, sko. Hann er ekki bara degið einu sinni. 17. Það er endilega hendur á Discord og spjallaði Inga þegar hann hann er ekki að spila í minni tölu, hann er ekki að hringja. Ég heyri ykkur að fæta, ég vil ekki taka þátt sem. Dreftu mig í hvers... Hvað er að gera? Ok. Gaur, ég heyri ykkur gaurum hann sko. Ævar. Var einhverju gæjar að snæpa? Læst alveg þetta hjá. Það er rétt músík. Túbuna í sjónlist. Ég er að spila World Cup, já. Herru. Túbuna. Æ, fuck maður. Ég þarf að finna bolta næst.
Gaur, ég ætla bara að hingra hér, sko. Ég með svo lítið mat. Ísak, blessaður. Sigurður, þetta er Siggi hérna, sæðir. Ok, þá fæ ég ekki Storm Surge. Tjók. Ég kosti top 50! Yay! Hvað hljóð er það? Þetta er maður að snæpa þér hérna satt, sko. Sko, ég vissi ekki að ég gæti fengið svona létt lút, sko. Ég vissi ekki að það væri hægt að fá svona létt lút bara til að byrja með, sko. Ef við komum upp á pallinn. Ó, pældi ég að tekja kill hana. Typ svona chest. Ja, það. Mini þetta fyrir mig. Þú þarf. Ha? Hvað það gerir balti? Mini fyrir þetta. Hvað sjekkur? Fuck. Það gauður hérna. Ok, ég var bara að snæpa við það. Fuck, ég þarf að boxa mig inn, sko. Bara þessi, það er ekki að leysi. Gauður, ég er svo döður, sko. Sniður. Ekki drepa mig. Það er gæðið það er gæðið að láta það. Ég náði það ekki, sko. Við náðum ekki, sko. Hæ? Það er eitthvað svo mikið. Vá. Steppi bara eitthvað að chilla, sko. Sjá þetta bara eitthvað að spyrja mig, sjá þetta mann síðan. Ok, tök á. Gauður, ég er svo hættulegur í staðinn, sko. Já, ég er fucking screwed, sko. Ah! Fuck, maður. Kemur, Stefán. Ég var ekki tíkuð. Ok, það er endar lunchpad hjá hann núna. Fuck, hvað er þetta? Blessaður að hægða ekki. Blessaður að hægða. Er ég búinn með mat? Já, ég er officially screwed. Takk fyrir að subba, ég veit ekki hvað þú ert, en vita það. Ég get ekki gert neitt, fuck, hvað það er leiðast. Hversu lélega lút er samt að fá? Sástu lútið mitt eða? Ó, hann stendur Hjaltur Egil Ragnarsson. Hvar stendur það? Sniðt. Hvar? Tjatinu. Stream-element sem er. Já, ok, what? 0 points, hvað, það er ekki að hlæja? Ég er ánægður að vinna í stíi, sko. Ef ég vinna einhverju stíi, þá er ég sáttur, sko. Það er Magnús Dóri, með því að grænda og fela menn, og fela sig. Blessar. Blessar. Hvað segir kjellin? Takk maður. Og svo. Hvað er það að droppa? Hvar finn ég Discord hérna? Jésu. Fór það að vera, sko.
sko. Megama. Megama. Herra, Ingi, fara á Discord, þú glemdir að fara á Discord. Ég er að fara til Discord. Þú er að senda skilabóð. Það músti, ég er alltaf aldrei að fara að vinna, sko. Chillaði. Ekki hringja í Gunnar, senda bara skilabóð, hann getur Herru. Hann sagði að... Fuck maður. Á ég að taka sama hérna? Nú ekki í vídeoðu sko, ég heyri að segja hann það. Gunnar inn á það. Æ, fuck, ég er... Gunnar er... skráður inn hérna. Ó nei, hvað er það? Manntur er líka leikil og þetta er náttúrulega svona. Strákar ekki tegja. Hvar erum við? Við erum í stúdíu. Við erum bara myndaðilega á öðru stað. Þú ert í annarri tölvu? Alltaf þessi gæði saman staði, já, fuck. Ok, það sækir. Það var í Scrooge, sko. Æ, það eru fucking margir að koma inn. Það er sjokk, en það. Æ, leiði bara hinga. Við erum hérna. Hvað er kortið? Oh my god. Það er að sækja kortið þess. Ég er svo döð, sko. Það er hægt að vera nú. Ok. Það getur verið gæja. Ok, það getur að vakna í hlaði þegar... Hann er gæja. Reykjavík. Hjá mér. Gaur. Þetta var svo... close. Hvað er gæðin að gera? Hann hljópar fram með mér. Tókan! Tókan! Yes, auðmingi. Fucking auðmingi. Stefán, viltu hafa annað orðbræðina, sko? Ok, tökum hann. Shit, sorry. Er þið með það, strákar? Vel, fucking gert. Bitch, I'm out! Takk. Nei, ekki skjóta mig. Ok, ég var að fara í vagnin í tiltæð. Ég þarf að finna einhvern ólútaðan stað, sko. Það hafa einhver farið hérna, eða? Hætt að skjóta mig! Afsakið. Sagði hæ á chatinu? Afsakið. Hvað er að skýta hérna? Ingi Ævar segir hæ. Hvar á maður að lenda? Komið með pælinga, hvar er að lenda? What? Þetta var kantinum hans Ævars. Hver? Ok, what? Þú ert bara inn í chatinu mínu. Vestar. Þú ert bara inn í... Við þurfum að finna leið til að koma okkur niður á Pólar. Er eitthvað með launchpad eða? Er eitthvað... Ok. Ok, hvernig getur við komið þessu niður? Hver sé það? Hætt að skjóta. Já, Haldið bara við að remixa. Nei, ég veit alveg, ég er ekki bara að vinna þetta, sko. Lendi á tveimur húsi. Tveimur húsi, hvað er það? Ég endur bara að störa hérna eða eitthvað. Ég fyrir bara alveg út í raskat hérna. Er það byggsl hérna fyrir sjálf mig? Sorry, heldur maður frá mínu frá mér. Mobile player. Herðu. Strákar, förum í... Hvað er hérna?
Þannig að ég er að opna Discordina. Hidden use copy button. Viltu að veita notandur hans Gunnars á Discord? Þú trollar þessi ekki, ég veit það. Sjensin. Ok, ég ætla að byrja á að fara þetta hús, bara til að ná í loot. Já, bara til að ná, já, ég ætla bara að ná í retíbla hérna. Er eitthvað loot hérna? Nei, ok, þetta er kampfæri. Oh my god, er þetta grín eða? Skjóta mér inn í sónu. Ég er búinn með mína 10 leiki, bara... Er inn í shifti gæðinni? Farðu, bolti! Er inn í shifti gæðinni? Ok. Þetta er einn mesti skellur sem ég lendi í. Kampfæri huge. Já, kampfæri huge, en það var líka fínt að hafa byssu, sko. Það er ekki svo leikur snýst um að drepa aðra, eða? Ég sé nokkan. Ég tek þetta hús eftir. Allir döði. Það er önnur hús allstaðar. Hvað meinarðu? Já, ég skil. Fyrir kampfærinu og fyrir meðstrar. Ég bara held að þessi gæði alltaf bara að fara úr boltanum sínum og... Ég er með 10 handgrippir og þess staðið fyrir. Ó, já, kallið minn. Kveikt á kampfærinu, kveikt á kampfærinu, let's go. Ok. Maður sjá. Komið með hérna shotgun sko til mig. Það sé að byssa hann uppi eða? Jók, ég varð uppi, er ég alveg neitt þar? Er ammo. Nokkuð er ammo. Campfire huge. Shotgun sko. Ég hef þetta að finna með bolta bara. Það er alltaf að kista hana, það er spurning hvort að ég gæti fengið eina shotgun. Bara eina sko. Er þetta að grínast eða? Það er svampir hérna. Tókið þið snæpir. Guldsnæpir á kjell. Það er ég nennis ekki. Þetta er ekki hægt sko. Ekki gefast upp ekki. Jú, ekki gefast upp. Ég er að tjóka. Herri, ég ætla að klára þetta Discord út, maður sjá. Copy. Hvern þarf ég að mjúta hérna? Ok, strákar, 32 eftir, komum húsleikar. Haldum áfram on the streak. Let's go. Ég er með 2. Takk fyrir því. Já, góð búndur sko. Herri, ég er að sækja þessa kistu hérna. Ég er að skilja hverja mínina. Herðu, hæ bæsi, ég er með mínu fyrir þig. Valdimar, ég er með mínu fyrir þig líka. Gaur, það er eins og... Maður sjá. Já, einhverja hverja mínu, já. Við erum inn í sónunni, þannig við ætlum bara að chilla, við ætlum ekki að vera aggressív, ok? Fara með þessu vel uppsarvar. Nei, það er bólar sem spóna. Úps. En hvar eru þeir? Já, ok, ég ætla að síða mér. Fuck. Já, betur þetta. Nei, það er bólar sem spóna í strippstreaminu, sko. Maður sjá. Það er bygg síðan, komið. Já, það þarf að vera einhver irrelevant staður, sko. Komið til mín. Maður sjá. Takk Guðbertur. Takk Þú er besti vinur minn. Það var sæll. Ok. Spilum þetta safe, kom inn í þetta hús og chillum. Þú mást spila safe. Maður sjá. Sko, ég er búinn að eyða 3 leiki, bara ekki neitt, sko. Í hvað sett er ég? Tjú. Strákar, Já, þetta er easy. Ég er á Icecold channelinu keppa í Fortnite World Cup. Grænn eiga reyna fyrir ykkur. Pepperoni. Já, Ingi, mér átt að 10 stiga hérna. Það er búinn að vinna 1 leik, spila 3. Komum svo. Já, mista þig.
Ok, spila safe. Ég er með laust slott til að geima eitthvað drast. Ghost Issa, já hann er komin áfram. Ok, það er skrítið hérna framkvæm. Hvað voru að sjá Gunnar þetta? Við erum eitthvað shotgun á lausu eða? Sagði Gunnar eitthvað hvað hann komið fyrir stig, eða? Handspringur. Æ. Stefán, Já. sagði Gunnar eitthvað hvað hann mörg stig, eða? Nei, hann sagðist að tapaði fyrir leik á hræðilegan hátt. Hann var í topp 17 eða eitthvað. Já. Er þetta erfitt eða? Er þetta fucking sveikti gaurur í þessu? Já, ég veit það, músi. Það er ekki sjens, sko. Sko, ef Gunnar er ekki að ná því, þá er ekki sjens að ég ná því, sko. Gunnar... Úps. Það er eitthvað að hoppa hérna. Heyrðu það? Hvað er þetta? Ég er í smá... Jú, takk. Takk alveg. Við erum að standa ykkur fyrir heitistöfur. Haldum við áfram að spila vel. Já, klakar helga. Já, ég er með 10 grenades á hann, fikk 2 killa en þannig að, já. Ég gleym alltaf að geta pröfið. Ég er býð eftir að komast í call með Gunnar hérna, sko. Það er fólk Hann er bara í leik, sko. Það er fólk bætt hérna. Einhver að fara í slörpinströfar, Jésús. Maður sjá. Fara í slörpin. Þú þarf þannig að tómatiskrið hérna á þig. Svona. Ég veit ekki hvað þessi grenade eru sem þú varst að marka. Þú varst að spraya... Guðbjartur, hvað ert að bulla? Já. Getur ekki Gunnar fara að bjóða mér að? Hvað? Mér finnst frekar pirrandi, ég get ekki... Má ég sjá sjónvarpið? Hvað er sjónvarpið? Ég sé ekkert í sjónvarpinu. Ok. Dígu. Ég er í stingból núna í stað fyrir grenades. Já, þú þarft að spraya hérna tomato-drasli til þess að geta gert þetta. Ég get ekki sprayað tomato-drasli, ég get ekki skrollað í gegnum með Ó, var ég að byrja dúoleik? Herru, þurfum við fyrir sjónvarpið? Skellir. Æ, já, það gæði fór inn. Já, whisky keepend. Jésús. Let's go. Herru, hver er karriða mínu sinna? Let's go. Ok, einhver slöppur sig í gang. Icy, fáðu slöppin. Þú veit að standa í höfuð þér. Það er eins og þessi professional Fortnite player, sko. Þetta er ekki þannig, Patti. Græn takk hérna. 0 points. Strákurinn. Big shield hérna fyrir einhvern. Já. Ég heyri rosa lítið takmark í þér, sko, en... það er test hérna sem... Já, tökum hann leik þá. Ég hef alveg 7 leiki, hvað getur fengið? Ég fæði kannski 15-20 stig í hverju leik. Ég er með góð með takk, Það voru easy. en passið þetta var. Já, markaðu gæðina. Við erum alltaf sprett, sko. Sigga Uslan. Siggei. Yes, sir. Já, með. Kannski. Já, eftir Valdimar, er gæðir Valdimar, strákar, förum til Valdimar, hjálpum Valdimar. Er gæðir á okkur? Ok, tilbúin, erum við að launchpada? Hvernig sagði hann jó? Inn í sjónið. Inn í sjónið. Við erum alltaf sprett, sko. Ég veit ekkert hvað það er.
Taka húsin hana. House on the hill. Jafnvel þetta hérna. Kids Cool Shop, já maður. Það var krakki sem sá mig það líka. Hann baði mig að taka selfie. Og svo sumi krakkar. Jú, heldur betur. Já, vinkaði ekki tilbaka. Ha? Það er ekki mér líkt að vinka ekki tilbaka. Æ, þessi gæðlanda hérna. Algjörlega. Ég með það. Hvað, ég er fucked, sko. Ég veit ekki hvað ég að gera, sko. Ég er bara farin í sjóni, sko. Ég veit ekki. Sko, fyrsti leikurinn var fín. Þú veist, hann var ekkert eitthvað geðveikur, skilurðu, en ég dó alltaf ekki strax. Ég ætla að vera gaur hérna. Ég var smá stressað. Oh my god, það var mikið að fikk sjokkun. Við erum frekar hræddir, sko. Gaman að pleysa svona hátt. Ok. Já, ætlum að læðast. Ég ætla að laga sensið aðeins. Hvað er gæðin? Þarna? Við? Hún senda friend request á hann. Hvað sé friend requests inn í Fyrir þetta á hann? Discord? Chat? Home? Já, hérna, já, ok. Æ, kom hún. Haldið að sé ykkur annar hérna. Það var sjúklega góð lifur. Sens ennþá hátt, sko. Herru, Gunnar, ég var hringið á Discord, sko. Gunnar hringið mig. Ha? Ha? Já, hann þarf, ég er að hringja hann, sko. Hvað er í kjærlinn? Ég er ekki með það. Gunnar. En hvað myndir þú segja við hann? Jó, Já. Hæ. gæir. Drafs minn eftir því, sko. Hvað minnur? Ég sagði við þig, sendu mér SMS, ekki hring Og hann finnst ekki skemmt. Hvar? áðan. Nei, ég sagði Steppa að segja það. Já, ég vissi það ekki. Hann sagði mér ekki neitt. Af því að ég tappaði út á leikni, sko. Ég var akkurat í fight, sko. Ég var bara, fuck. En sem betur verið hitt hann mig ekki, sko. Já, það hefur verið Stefán að gera, sko, ekki mér. Hvað? Segði Stefán, akkur létum ekki vita. Akkur lestum ekki vita með SMS en ekki hringja. Ég sagði það við þig, Ingi. Það var að senda hún að skila báðum um hringið. Herru, býta aðeins. Kóper er að, eigum að fara inn á Practice Discord, hérna, rást þar. Já. Ok. Fyrir munna hana. Þú voru að senda mér í chatinu það? Ertu ekki með íslenska Practice? Nei, ég heitir nýr account, sko.
Ég get ekki... Ég náði að fela mig vel fyrstu 2 leikina, svo skeit ég. Hvað ertu með mörg point? 0. Nei, hvað er Já. þetta? Ég var með 4 kills aðan. Lendi... Það top 30 eða eitthvað. Mér líður það í... Nei, Sick. Ef ég snæpaði vegginn í gæja og fór inn svona, ég náði ekki að drepa hann. Hann vissi ekki þegar það var að koma. Held sér að lagga smá, sko. Hefur ekki spilað á þér? Ég var að spila í tölunars clean, sko, því að okkar bara fokkaðist upp og náði ekki að opna Fortnite eða neitt. Sæðilegt, sko. Ég letti 17 það down og svo núna 28 dagar, 10 points. Gef mér rift eða eitthvað. Ég reyna að vonast til að fá eitthvað rift hérna. Ég heyr ekkert, ég er að fljúa. Æ, ég er í nautar. Gauður, ég var næstu farin út af mappinu á bílnum. Blessa, Vítor. Big boy, hvað er að frétta? Gauður, ég var að haxa þetta að tjekka, ég missi ekki sem líf, sko. Stefán, sér það? Ég missi ekki líf, sko. Já, varst að fá hérna slörp? Nei, bara ég haxa þetta. Það er í núnum svona. Blessaður. Blessaður Kjell. Ertu að streama það? Já. Ég veit ekki, það var svona klappi sem við geggjaði. Ég veit ekki alveg hvað taktík ég á að vera að gera eins, sko. Já. Ok. Þú veist, er þetta taktík? Nei, greiðlega ekki. Pínu óþægilegt. Friendly. Hvað er að gera þarna? Ég gerði þegar fólk hringir í mig, þá blokkaði Er ég að vera að leggja þér eða eitthvað? Ég heyri ekki neitt í leiknum. Veit ég ætla að hringi hvort á practice, ég sendi rétt smá. Það er gaurinn, sko. Það er bara hvernig samlingu. Það er smá pjöldur. Ég er að síða. Ertu komið góða? Ég verði að gera bara sama ég gerði til að komast hérna langt. Gera ekki neitt. Ok, ég er fór kóða sem að þú veist, ég var með geggjan kóða á hann, þá byrja ég svona fullt af vopnum, þú pikkar upp vopnin, svo hoppaður upp. Ertu að tala um mig? Nei. Akkur ertu að horfa á mig meðan þú ert að segja þetta? Ég var bara að tjekka þér. Veit ég hvað Gunnar er að tala um eitthvað? Practice. Ég var að deyfa svo Facebook. Já, Magnús kemur bara og slátrar. Kottu er í World Cup, Magnús. Hættu þessu bulli. Takk við.
Það Mr. Beast að planta 20 miljón trjám. Það þetta hella. Það satt sko. Hvert það fara? Ég ætla lengst þangað. Ég ætla bara í þetta hér. Streamy Elements með þetta hreinu. Muna að like og subscribe. Remember to like and subscribe. Streamy Elements svo hella sko. Herðu. Ég sakna smá Nightbot svo. Hann náttúrulega á Discord með Twitch. Já, ég bara að segja hann var svona meira ruglinu sko. Já. Hvað segir þið? Hann var bara að henda fólki út og segja að fólki halda kjafti og... Herðu Batti, ertu komið á? What? Stefán? Ef maður skrifur að spila, kemur það bara nei? Ha? Ég skilur þetta, já. Hvað sér þið? Ég held að sýftu sér ekki. Vá, hvað það fyndið. Spila? Nei. Já. Nei, þetta er ekki. Ég var svo góð matt daginn sem ég var með að Er ykkur hérna? Nei, þú byrjaði bara. Ég held að þú byrjar og svo grípur svona fullt af vopnum leið og byrjar. Svo kemur sónið eða eitthvað. Er ykkur hérna? Sýnist ekki. Já, ok, þú grípur vopn. Ok, geggja. Nei, við getum prófum þetta. Grípum ykkur vopnina. Geggja, þú fær fullt af vopnum. Ok. Lætið líka. Já. Bela mínu. Já. Herru, Patti ætlar að svara þessu spurningu. Ég man ekki eftir að fengja svona nautalút bara í svona marga leiki í röð sko. Ég veit kannski bara eitthvað þeng í World Cup eða. Gauður, ég fíla Mr. Beast sko. Gauður. Stefán. Já. Chat er að segja að Mr. Beast ætlar að... Oh my god. Já, ég sá Reddit. Það var klikkað sko. Reddit community startaði þessu. Ég er partarast Reddit community. Ég er uppvotaði Já. Þannig að með þetta magna sko. Það er eitthvað búin að vera hérna sko. Það er allt góð. What? Akkur ekki skrólt á Reddit? Akkur alltaf er að breyta þessu? Creeper sem hurði að vera opinn sko. Hvert hefur gæinn farið þá? Skil ekki, ég er að breyta keypansina. Building edit. Skal ég bara býða hann uppi? Veit ekkert hvað það sé eitthvað hérna sko. Ísar Blesser. Þannig hann, ég sé hann. I see you. Stoppaði vinur minn. Stoppaði. Þetta var stuð. Stoppaði. Til að ljúft að fá eitt gott headshot innan maður. Keypansina. Reset building edit. Það var skróll breyta, það er ekki lengur. Ertu að grínast? Fuck joke! Pikkarvíl. Ég ætla bara að hingra hérna sko. Ónis. Ok. Loksins get ég skróla allt drastlið. Af hverju? Ég er búinn að sakna einn Patti. Það er fucking sniðt sko. Planta 20 miljón trjám. Splæsa bara í pítsu fyrir mig. Nei, takk.
Ég get ekki tekið við þetta. Ég get ekki. Hann hlýtur að gera ef að Reddit er búin að nýta eftir því, sko. Það var sjúkasta vídeo sem ég hef séð. Veist það heldur hugmynd? Ok. Ok, 3 eftir. Ég ætla að slátra því, sko, bara að segja. Já, ég er að Hver er alltaf gæðin sé að fara? Þetta er sem farin eða? Í heldur! Ég þyrfti til að taka hérna með einu. Þetta var ekki gott. Já, annars eftir. Ég er ekki með mats. Let's go. Já, hvað er að gera? Nú hlöpum við, sko. Nú hlöpum við, sko. Kim Jong-un, blessar. Alltaf gaman að segja í chatnum. Ég held sko að það væri törtulvass. Ég þóli það ekki alveg hvað það er. Já, starkinn. Og þetta er mikið skemmtilega en törtulvass. Ég er bara að æfa mig, sko. Ég noti þetta bara að æfa mig. Skeggja. Ég elskar að koma að bara svona random loot. Þetta er alveg fínt margt, sko. Nei, ég tek, sko. Heyrum alltaf þegar maður fyrir þetta bláa shit, eða? Já. Ok, bláa shit er hálfið. Þetta er svo gott lag, þetta. Nú er ég, sko. Ég er búinn að taka 3 leiki og 0 stig. Patti er fucking góður í Fortnite, sko, það er að passa ykkur á Patta. Ég vissi að ég myndi vera að skýta. Ég reyna að fá 1 stig. Hæ, Aron. Sko, ef ég fæ 1 stig, þá er ég sáttur. Hitti þið, Patti? Það er að fara með mér að það rétt. Ég er bara hræddur að fólk sé hérna hliðina á að hlusta á það. Það er fyrsta World Cup, sko. Góð á mig. Góð á mig, góð á mig. Er það það? Ég er ekki að fá hann í baki, svo. Smá stress. Sko, ef ég næ einu stigi, hvað þá einu killi, þá er ég mjög ánægður. Já, það er náttúrulega erfiðara að vinna heldur en að segja það bara, sko. Ég ætla að fela mig í þessu fjallið next þar, hlýtur að vera hægt. Ó, guð.
Oh god. Ég er að farma alltaf lítið sko. Við hingrum bara hér. Er ég að drepa þeir sem eru í símanum? Ég vil ekki drepa gæði sem eru í símanum, það er ljótt. Sorry, ég var að drepa þeir sem eru í símanum. Heilskil. Mættur að sæta svínið og Rikki er ekki mættur en hann er að taka karókilag og já, hann er að syngja þetta. Hvað er það? Sorry, var ég að skjóta þeir með í símanum? Já, ég þarf að fá ógjast þetta strax. Já. Ég sé þeim á svið akkurat núna. Ok. Þú þarf að taka lagið, Þorvaldsdóttir? Ég er að slátra þessum krakka. Krakka er í breykinu. Herru, Stefán er að hlýna mér. Nei, shit, maður. Slátra þessum krakka. Easy clap. Og ég sagði að það hendur upp í loft. Allir hérna inni. Og byrjum að. Nei, Patti, ekki fucking sjens, ekki prófa það, Patti. Allir með hendur upp í loft. Ekki fucking sjens, Patti. Með hendur upp í loft. Ég þið aldrei síkja lag. Ég þið það. Hún kannu þá. Akkur endast bara 3 eftir. Það er fara hann upp og jumpa það. Patti, er það bara ég og þú? Ég veit ekkert hvað er að gera sko. Ég þarf að farma meira sko. Veitu, vann ég þá? Ég vann. Ég skal respawna. Ef þú segir að ég sé betri þú í Fortnite-bandi. Ég er að fara að slátra þetta. Ég fyrir hingað. Valdimar, hún er í skóla. Shit. Strákar, þið eru góðir í Fortnite, ég veit það. Þið þurfum ekkert að vera að þú hættir þótt að þið sjáu þetta líka. Þið eru alltaf hættir þegar þið sjáu kaffinu. Hverju springur? Ekki hvernig gengur þið? Já takk. Ég var aftur. Drop map sko. Markir. Yes.
Geima hvern? Geima hvern? Beggi. Ég eiginlega í sóninu, sko. Fuck. Ah. Sorry með mig. Hörðu! Hvað? Ansköpun. Að mínum að þetta er skemmtilegast og besta leiðin það er því. Já, það er bara rugl. Það er leiðið þessi partinn. Það er ok. Þetta er gott mapp, sko. Þetta er svona mapp sem maður er að stríma, sko. Ég fekk 3 stig! Þeir, veistu Hann er komið 3 stig! Ingi Báður er komið 3 stig í World Cup. Hvað ætlar að gera í því? Maður fá 3 í the chat. Tjók, ég er ekki svona, það er eins og sé. Ég þarf að gera meira þetta, sko. Can I get 3 in the chat? Ég heldur hann sé smartaðis. Erum við bara 2 eftir það? Það er sjá með það. Ég ætla bara að ghosta mig þangað til. Ég ætla ekki að gera neitt við þig, sko. En þú gerir ekki neitt við mig, það gerir ekki neitt við þig. Klikkar, vonandi kemur nú fljótt. Hvernig getur það ná? Meistari? Meistari? Ok, já, ef við þrýrkaðar eftir, en samt stöndum við 2 eftir. Ef að... Gerur þú passa lóð fyrir mig? Já, hvað þarf að gera? Já. Þetta fucking third party þetta. Tvö stig viðbót, hvað ætlar að gera í?
eitt kill. Fuck! Ég er að deyja, sko. Fuck, já. Þetta grínast, ég klötsa og ég var með... Ég hef tekið hann, sko. Sástu mig í vonu með Gunnari, Palla? Ég hef tekið hann, sko. Ég var óvart með fucking bildið á. Anskotin. Slátra... Nei. Lóksins fekk ég samt bara decent loot. Jésús, mann. Æ. Palla. Ég ætla að koma í 6 stig. Fuck, já. Ég hef átt að byrja kl. 12 í dag að... Þetta var fyrsti leikurinn, ég var bara fyrsti leikurinn á hann, sko. Hvað er hæstið með? Ok. Well, that didn't work out, did it? Yes! Yes, man. Það er slappaði að Palla. Fuck, já. Það var að prófa þetta, geðveikt. Ég er í þessi núna, sko. Já, Kim, það er rétt hjá þér. Þið þurfa að hjálpa mig meira í chatinu. Þetta fara á þig. Stefán, er til eitthvað að drekka? Er til eitthvað að drekka? Nei, er eitthvað, þú veist, kristallega eitthvað. Það er að tjekka þér. Fuck, hvað er þetta? Takk þetta aftur, já. Var ég ekki hann á hana? Já, ég þarf að finna bolta. Það er bara, fara allir í boltana, skilur. Þannig að það er vesenið, sko. Nei, ég veit ekki. ætla þeir í þetta? ætla enginn inn þetta? Það lúta þetta bara. Minigun, blessar. Já, sæll. Hvað er þetta? Minigun, blessar. Gátt ekki verið tvær kistur hérna. Var það bara ekki séns, eða? Var bara einhverju partnandi bara herrið. Feil á þessu. Áttu gauði, takk maður. Kannu meta hann stuðning, sko. Það er mjög erfitt að reyna að vinna að heila Fortnite, komast án í Fortnite-leika úr bara með fucking miniguns. Er ykkur þarna? Nei, virðist ekki vera. Fuck! Það hefði verið vandræðalegasta sem ég hef gert. Já, það er auðvitað að segja það, Kim, sko. Kim kom með geggjaða punkt. Spila þetta bara eins og T-View. Ok, ég er reyndar mjög nált sónunni. Stráka, það er engin lútinu fyrir mig. Nei, ég var náttúrulega svo sett, ég var að segja vatn fyrir yngan, þannig að ég var ekki að tekja. Ég var með 3 mín, já.
Ég var að reyna að hósta ekki í mækinn eins og hóstaði bara beint í myndana. Svo ekki það? Það var gott aðeins. Já, misti. Ég er Team T4 sko. Ég er að fara að deyja. Þetta grínast. Góðu. Tjúk. Eitt stig í leik er fín. What eru balls í þessu? Prófum að skipta búning. Það hlaut að vera það sko. Er ég í fyrsta seti? 50 stig, þetta er lawless. Hvað er það mikið að stigu? Já, tjóka. Ég er með 6. Það er næs. Næs að vera með 6 stig. Ég tók eitt góðan leik sko. Ég er fucking nautaður. Ég skipta vart yfir á material sem ekki byssuna mína. Og annars það hefði tekið, þá hefði náð killin á gæðinum sko. Þegar bröndi. Þú voru bara að æfa þeim okkar í þessu? Ég bara tók ekki nóg mikið praktist fyrir leikina. Þetta er húsinu hjá Wick. Hvaða hús er það? Ingi, viltu ekki reyna að finna fólk með þér? Fyrir næsta dúopartner. Ég getur farið aftur sko. Ég held sér bara fucking svangur sko. Barnum bara býta. Hætt að sláta. Það er kikið út sko. Paradise hliðina við John Wick húsið. Já, nei, músið það er svo margir sem... Það er svo fucking margir sem að lenda þar sko. Er ekki að tala um þetta hér eða? Eða hvað? Jú. Já, ég var að horfa fyrir viku síðan og þá farið tilted. Það er svona að spyrja fólk hvernig það fílar þessu Já, fyrir YouTube en ekki Twitch núna. Ég fólk fíla það. gæti alveg lent í tilted sko. Já, veistu, prófa með tilted-legg. Staða fyrir neðan. Þetta. Æ, fuck. Hæ Bæsi, ég er trúar Hæ Bæsi. Það er fucking margir að vera tilted sko. Það er að beila það. Ég verð bara í sig hérna. Allan tíman. Hæ Bæsi, við erum third party þetta. Þetta er fín island sko, mér finnst fínt að hafa ekki sjónið sko. Já, Valdimar, er þú mótið patta það? Hvað byssa er það? Já, þessi.
Ég veit ekki hver að tala, sko. Ég svo pinnar að það ekki verið með einu leik, sko. Ég fyrir bara aftur í þetta. Þannig slátur hann bara að klára þetta, en það er næsta leik. Það þarf alveg 5, þarf örugglega í heildina þarf það kannski svona 90 og eitthvað stig. Klára hann bara. Já. Já. Það getur bara 7 spilaðar. Býtu. Já, Patti, MVP. Jæja, strákar. Núna ætla ég að taka síðasta leikinn minn, svo fer ég, þannig að ég er að fara að passa. Hafli. Það er gaurna, þannig að... Æ, please ekki koma. Ha? Strákar, let's go. Já, það er búin að finna okkur fyllistað. Ég ætla að mjúta gæðin sem er öskra. Hver er öskra? Máttu stríma? Hvað er næs. Þetta er ekkert erfitt, þetta er World Cup, maður bara chillar. Maður bara chilla, Stefán. Datt niður. Stefán, þetta er ekkert flókið, maður er bara eitthvað að chilla. Það er mjög veðna. Kannski ætti ég að lúta þetta. Kom aftur hérna. Já. Trap. Setjum trapp hérna. Ó já. Nei!
ætla ekki að gera þetta. Hvað segir þið? Ég dó strax út af því að ég fucking fekk Goldenits að ég lendi ykkur fucking Fortnite er live, ertu lífandi lengi. Það var fokk ég fyndi að vera í endgame með eitthvað Fortnite svo bara yeah, Ingi Bauer! Þú veist þér alltaf hann að... Já, setja inn í eitthvað andan. Það væri fucking. Þeir að fylgjast með hvernig þú ætti að spila sko, ég meina um kynntafir sko. Nei, bara segja, þú veist, þeir sína ofta svona yfirmynd, yfirlitsmynd. Og það væri bara Ingi Bauer. Það væri ekki. Já, loksins er eitthvað mættur að taka patta í gegn. Hæ Bæsi, núna ert þú að fara að hefna þennan fucking patta sko. Slátraði patta. Við getum gert svona moving zone mode. Þetta er geggjaður kóðið fyrir mode. Ég nenni ekki að lenda í þessu gaurum, sko. Koma, slátraði patta, pattaði á skýri. Klappa á honum. Tap them cheeks. Klappa hann í jettan, koma. Hæ Bæsi, let's go. Slátra á honum. Þetta er jábúrt með patta. Gef mér rift, please. Já, patta. Koma, fáður hann í morgum. Má ég please fá rift einhvers stöðar? Hvað þarf að gera? Hvað þarf að fucking gera? Þetta er svo stór hættulegt, sko. Og hlaupa hérna, sko. Æi, patti. Patti. Þetta grínast. Það kemur í ljós, Bæsi, Spoisi. Má hverju fyndum þetta ég. Ég veit aldrei hvort þetta tala um mig eða ekki, sko. Patti, klappa á hann. Takta hann. Jetta hann. Slátra hann. Slátra hann. Það er þessi leikar endi svo ég komast inn. Það er ekki að gena á þessu bolta, sko. Ég er full trúið, sko. Ég bara dansaði djöfulinn hérna, sko. Það er að fara aftur í okkar bæ hérna. Æi, Ok, koma. ég dör. Nei. Gauður, hversu... Ég gera ég lærði að YouTube og setja um það fyrir degir. Patti, klappa á hann, sko. Ég er farinn, sko. I'm out, sko. Nei, steintegið. Nú er hann ekki að tala við það. Ég gera klappur með tíkina í. Já! Já! Flott er ekki. Ha? Ingi var að tapa. Patti. Það er hræðilegt. Af hverju skaut ég ekki og byggði þig svo? Ég er eitthvað nautaður, sko. Þegar ég segi patti, segir þið pulsa. Patti. Ég hætti að fara lengur inn, sko. Nei, ég var að taka einn yngur. Ég er satt alveg ánægð. Ég sagði, sko, ef ég myndi ná einu stíð og verið sáttur, sko. Já, ég er mjög ánægður fyrir þín aðeins, sko.
6 stig er bara fucking gott, true. Ég var að hugsa að senda fréttatilkynningu á Vísi, Ingi Bára kempi fólkar. Þessu væri bara svona... Nei. Það klikkar. Það er svo fyndið sko. Sænski plötusnúrinn Ingi Bára stefnir nú að því að koma fólkar. Patti, séu Patti, hann er að klappa honum sko. Patti er að klappa honum sko. Þetta er ekkert búið að hækast hann uppi. Já. Patti klappaði. Er þetta Gunnar eða? Sýns. Ertu með leiklingi? Hæ? Já. Kannski Kevin? Já. Nei, við erum ekki vinn, sorry. Þú veist, segjum að ég náði nú bara 60, skilur við. Já. Ef ég náði 60 í öllu leikjanum, Já. þá var ég með 36 stig. Þá var ég bara góður, sko. Já. Þú veist, hvað er ekki 3 sem komast áfram það? Hvernig fyrst 6 stig? Þú veist, hvað áttu að gera? 27 stig er hérna... Hvað er það? Viðjumni? Ok. Á ég að taka springi eða eftir að taka... ekkert glætt eitthvað með. Það er eftir eitthvað fyrir samanlega. Hvað hefur langur tíma til að lúta? Æi, koma, af hverju lenti ég svona liðum stað? Við erum að fara að gera þetta núna bara... í einhverju strími, sko. Æ, koma, þetta er hérna að pakka. Tjúk. Nei, ég er að fæta. Ég er ekki að fara að tala þig. Guðni fyrst að fá bara í kill og var svo að survive. Hvað meinur þau? Nei, koma. Af hverju var þessi Guð samt að elta mig? Af hverju gæti hann ekki bara hingra þess? Ég er ekki. Kom. Hæ? Yes. Shit, ég ætla að láta lítið fyrir mig það, sko. En núna með eitthvað betur gæði að joina þetta. Í fyrsta fór bara í kill og þessu. En hvað meinur fór bara í kill? Já, ég er náttúrulega að reyna að surviva, sko, það er bara ekki í ganga vel. Við tökum næstu helgi, þá var ég búinn að æfa mig. Ég skeið líka smá hana því að tölvan fucking... Hvað segir þið? Ég held að Patti pulsar að gegja að dúrbarnu, sko. Ekki Patti pulsar á það dúrbarnu, en ég hótt það. Jæja, lendum hérna. Ba-da-da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da-da. Nah. Það ekki drepa mig. Ég er ekki búinn að heyra í Gunnari. Patti ekki drepa mig. Hvað er ekki Patti? Nú er ég bara, sko. Þetta er Gunnar. Já. Ba-da-da-da-da-da-da-da. Þurfum að halda svona moving zone mót, sko. Fá bara 10 bestu gæðina að keppa í þessu moving zone, sko. Þú veist, þetta er ekki turtle sem þú boxar inni, þetta er bara svona... Það er skilji. Fyrst endur að taka hérna... Hellin. Nei, machine. What? Hvernig er bara 79 eftir? Nice, það er gott fyrir því. Hvernig er það að hrynja niður, sko?
Fólk er að segja hæ Stefán. Það alltaf sér það ekki sko. Hæ, spósi, dósi. Hvort þau að broadcasta Euro, Ingi? Gera eitthvað tricks hér. Dansaði. Hvað gerist þú á Dóneta? Góð spurning. Hvað sér þið? Stream Elements, hvað gerist þú á Dóneta? Já, einhver að prófa Dóneta? Æ, fuck maður, ég ætla ekki að gera það. Farm your shit up. Ég lýður sér þjálfara minn. Hvað gera? Ingi. Ok, ég er alltaf búinn að standa mig vel við þetta. Ég verð að hafa þetta sko. Já, þetta er mjög gott sko. Ég náði að klötsa mig út úr nokkrum aðstæðum á hann sko. Nei, sjá hérna. Það var búinn að spóla tilbaka. Ok. Top 40 er örugglega komin í livestreamið. Hæ? Músi sagði að top 40 væri komin í livestreamið á Fortnite. Hvað minn top 40? Bara þeir sem eru með top 40 stig, þeir sína frá þeim skilur. Þú lendir í leik með einhverjum bara. Já. Þannig að þú getur ekki valið. Það er ekki bara, efstu gæðin er ekki öllum í saman í leik sko. Það væri geggjað að myndi sína frá þér. Það er ekki að taka svona bretti eða? Nei. Ég þarf að fara heim sko. Akkur? Ég þarf að passa. Gellir. Gott að þú sért á bíl. Já, mjög gott. Spósi dósi. Har ég takað leiðina hérna? Wíí. Hæ, ég seg mánu 29. Wíí. Fólk er svona, hei, Stefán er hérna. Þannig að þú veist, fólk er að spyrja hverju værum sko. Já, það er því að... Því að webcami snýr í innáttina. Já, það er tölvöld. Segir maður aðrari tölvu annari. Þú sagðir aðrari. Það er smá pyrrandi að hafa ekki svo í þessu. Hverju? Leiknum sem við erum að keppa. Á ég að beila þessu medkiti. Taka redeploya. Það gæti komið inn hendi sko. Já. Ertu með kamp? Ég er með ghost. Jæja. Patti er sko svo mikið að slátra í Moonzone sko. Hæ Magnús Gunnar, ekki fara Stefán, ég er hérna með hliðina. Ok, hvað er þessi kista? Þarna. Oh shit. Já. Ríkiblaði er sterkur líka. Ég næst redeploya sko. Það fær náði ríkiblaði. Beila medkitinu. Þú verður þá að það er kampfæri þetta allt mapp sko. Já, það er flott. Patti, klappaði henn. Manstu hvað það var? Aupi. Mjög spennandi að horfa á því vorskap. Verið spennandi. Sjáum Inga þar sem hann tekur ríkiblaðið, hvað ætlar hann að gera? Ég er að lýsa leiknum, hann sér skíðaliftuna. Ætlar Ingi að fara á skíði? Nei, hann ætlar ekki að fara á skíði, hann sér skíðaliftuna. Hann er með 60 í heildina. Sóni er virkilega hart, hann sér kistu. Ætlar hann að segja bólar eða nota glætir rítiplói? Hvað vill hann fá í kistunni sinni? Hvað vill hann fá? Mini, jú, hann er komið með nóga minium, akkurat það sem hann þarf. Nei, hann misti shotgunir. Hann þarf að komast áfram, hann fer í borðið. Hann tekur hjólabrettið. Ég myndi taka hjólabrettið. Það er bíll þarna líka. Nei, er þetta ekki bíll? Nei, þetta er fallbyssa. Ætlar hann að nota fallbyssuna? Ætlar hann að nota fallbyssuna, ætlar að skjóta sér í sónið? Já, snýr bara fallbyssunni. Hvað gerir hann? Veistu? Taktu fallbyssuna og skjóttu hérna í sónið, Ingi. Taktu fallbyssuna og skjóttu hérna í sónið. Segir hann við hann? Brýtur fallbyssuna af? Nei, tekur það það. Ok. Skjóttu hérna í sónið. Snúðu fallbyssunni við. Ingi er í erfiðri stöðu. Ingi er í mjög erfiðri stöðu. Tekst honum að snúa fallbyssunni í áttina sónið? Jú. Hann snýr fallbyssunni. Keyrir hann upp. Hvenær fer hann inn í fallbyssuna? Er hann að fara að deyja í sóninu? Hann er ekki með neitt til. Hvað gerir hann? Jú, hann fer inn í fallbyssuna. Skýtur sér upp. Skýtur sér beint upp. Smella. Skýtur sér upp. Hann er að nálgast safe zone, svo slætar hann, notar hann ísinn á grísi til þess að snæta sér
Lætis, og hann sér Gæja, hann í vandræðum. Það Gæja á bolta sem að fara nálgast hann. Ingi með 60, hvað gerir hann? Hann ekki með glætir í play, þannig að hann gæti lent í vandræðum út á sólinu. Hvorki verður glætir né medkit, sko. Hins vegar þá hann með shadow bomb sem getur komið sér að góðum höndum. Músi sammála. Ef að Fortnite myndi skipta over Inga, það væri nú algjör veisla. Það skipta verið alltaf eldgir. Já, Avengers. Ingi verður að koma sér í, en Stefán... Ingi Bauer, the clutch win! Stefán að fara að hætta að lýsa núna, þannig að hann að fara að keppa í Moonson. Og takk fyrir þessa lýsingu. Takk fyrir þessa lýsingu, Stefán. Við erum að horfa á Inga Bauer einmitt að spila, sem ég. En það væri gaman að lýsa þessu eins og þetta væri ekki ég. Af því að þá veit lýsa nákvæmlega hvað að gerast. Ættu núti með 16 stig. Nice. Ok, það eitthvað glips í gangi. Það bolti hana. Á að taka snæper eða? Nei. Ok, síðastu leikurinn. Ég væri alveg til að vera bara í svo... Oh my god. Hvernig anskotanum sá þessi görmi? Strákar, kemur við. Ég sé einhverju kemur við. Stefán í góðu stöðu. Hann lendir okkur fallega að staða. Gamli. Boxa sinni, hann veit náttúrulega hvað það að gera. Þú búinn að... Stefán eftir aftur, eftir að hafa sótt vatn til Inga. Eftir að sótti vatn. Það var ekki snett, sko. Það miklu vandræðum. En Patti döður. Nei, Johnny. Ég döður, sko. Nei, Stefán ekki spila. Stefán var nálægt í samt, sko. Rosalega mikið vandræðum fyrir Stefáni. Stefán á mjög slæmum stað. Fólk er svo heimist, það heldur að ef þú gerir þetta, þá ertu sneggri, en það er ekki henni. Þú veist, ég er að ná gæðin mann að gera þetta, sko. Oh my god. Já, þetta er skemmtilegt. Við erum pleysað plankur Stefáni, kemur sér á góð nöfn. God damn it! Getið ekki bara ekki einhver séð mig? Gekja margt. Ég er að sníka mér áfram, sko. Ég er að ná þessu, sko. Ég er að ná þessu klappi. Það klappa og pakka saman. Já. Af hverju bæði Davíð Reyns og Chase er hann að FaceTime það? Vilja segja bróðar minn, hvað segir þau? Fínt að ég var að koma að segja með þér. Jú, akkurat. Ég er að fara að gera það núna. Ég kem eftir 10, ég legg á stað smá. Hvað heitir? Já, ég legg á stað til 5. Ok, mamma, hann leggur á staðið til 5. Sorry, ég er búinn að gleyma að, já, ég er á leiðinni. Hann var búinn að gleyma einhverju. Já. En ég sagði við henni, ég myndi koma til 6:07. Ok, bye. Bye. Oh shit, ég þarf að fara. Þetta er síðasti leikurinn, sko. Það var að hringja í mig, sko. Herra, áður en ég fer, allir sem eru hérna að horfa á það, allir sem eru að spila með mér hérna, horfa á Inga á YouTube, hann er að klappa í World Cup, sko. Nei, það er verið að klappa mér. Mér langar að... Nei, Ingi. Hvað segir þið? Þú hringi í Gunnar. Sagði mér að ekki hringi í hann. Hældi ég að sé Feista með Chase bara milli leikja. Af hverju myndi ég gera það?
Ok, chase bara fyrst um Ég sé fyrir mig Gunnar kom brjálaðan bara ég sagði ekki fokki hringi Halla Jú. Hvað er mörg points? Ég er með heil 6 stig Let's go. Hvað er 2 placement? Ok. Allt í sama leiknum Það? Já Hvernig gæst það fengið 6? Ég drast einhvern. Já Gunnar alveg ekki að trúa því að hafa þetta drifið eitthvað. Frekar trúur að það er bara að kampa. Það voru 10 eftir og ég klötsaði og ég sýtti á vitlaus að taka músinu og fór orðið í stiga í staðan fyrir að í byssuna og gæði maður með svona 2 HP eftir að ég skaut hann. Ég var svo ósáttur sko, það var allt í sama leiknum sko, svo er ég búinn að skýta síðan það sko. En þið? Ég kom með 27 pointið sem 21. Hann er bara búinn að spila 2, hann kom klíkt með sent. Ha? What? Það er frekar tekinn sko. What? Hvað er ekki 27 stig í 3.000 eitthvað? Ég er búinn að vera upp í 3 bara að chilla í góðar svona tími. Gunnar er að cheese þetta sko. Það málega? Já. Þú voru að gera, ef þú vilt komast áfram, fáðu bara bolta og býta þetta leikinn. Ég er ekki um þetta virkar sko. Ég tók boltan af gæja sko. Ég ætla bara að býja hann. Nei, ég vissi þetta. Það var skotið. Það voru að drepa Gunnar. Oh my god, það var skotið mig niður. Ertu að grínast? Dóstu? Dáinn. Ég er örugglega að deyja sko, þeir eru að tíma mig í drast sko. Krútt. Oh my god, ég var hittum með basúku og ég var 6, oh my god, akkur... Er hann líka klappar eða? Fekk allan þessum... Nei. Gæri ég er svo fucked sko. Ég er svo pirraður af því ég fekk engan tíma til að æfa mig sko. Ég bara, fyrsti leikurinn var bara fyrsti leikurinn í dag sko. Same. Já, en ég er ekki kófer sko. Ég er fucked sko. Ég er 66 HP. Bara chillin í hring, ég ætla bara að höfum mig. Anskotan hýtta mig með... Þetta er spæðar gæði. Hvað er að lenda maður annars sko? Ég verða hana að sníka einhverju killi sko. Já, eiginlega sko. Ef ég pæli í því, þá er ég bara með, þú veist, svona 1/4 af stigunum hans Gunnar sko. Þú veist, Já, þú hann er bara... 1/4 jafn góður og Gunnar. Ég var þess að vissi það. Daglega. Hræðilegt fyrir hann sko. Hvað ertu búinn með marga leiki? Gunnar? 7. Ég líka. Þetta er 7. Við erum bara svona svipað góðir, það er bara... Já. Herru, ef ég fæ ekki placement points, þá er ég brjálaður. Hvað er margir eftir? 33, en bara, ég var svo fokkaður. Var upp í 3 í boltan, spraut mig niður, skaut boltan. Datt niður og var beint rocketaður. Og þetta er 2 að tvípaka mig bara. Shit, hvað verður að gera þetta? Nei! Ekki fucking voga sko. Heyrðist mikið í Stefán eða? Nei, bara svona, þegar hann öskrar. Þannig að já. Það er eitthvað sem er að fara þannig að alltaf. Já, Hæ, Aron, við erum að yngri keppið World Cup og ég er að lýsa leikunum endilega peppað ynga og hvert hann áfram. Herra, Aron geti verið dúpartnerinn. Sérst það bara grjótaldakjatti. Stefán hætti að tala því við Gunnar þá í chati. Ok, sorry. Klárt. Stein þegi. Takk fyrir það. Hvað er að streama aftur? Já. Ok, við erum bara að grænda. Hvað heldur við höfum eitthvað annað betur að gera? Grænda á stað. Væstakar. Please, góði guð í guðina bændi hann svo. Nei! Það er akkar Gunnar eru að ræða þetta loadout eða blá Tommy Gun, blá Sjolla, blá SMG, 6 mínus og 3 big í bolta með 1500 mats. Ég er góður á því sko. Það er ekki, það er snúið. Get ekki tapað þessum leik. Ég verð að fara að big dicka. Skellur. Ég er að big dicka feitt. Big dick eða þetta. Það er þetta. Ég er að taka mesta big dick í heimi sko. Hvað, ertu bara Gangi að vel, hoppa bæ. inn í þessu svona?
Eiginlega. Gangi vel, sjáumst alveg. Bæ. Bæ, skemmtur. Veistu þið? Ég er að vera komin, sko. Já, bogaður! Ertu að grínast? Ertu dáinn? Já. Fekk engin stig. Já, velkomin í lífið mitt. 30 eftir. Gæir, þessi leikur, ég hef ekki verið svo léttur, hefði ekki... Ég hugsaði, no joke, að ég er búinn að vera svo kjur svo lengi upp í tríða en einhverju fór að skjóta mér. En sér fólkið í trénu það? Já, það var einn stað sem var sást. Herri, ég held að þetta sé bara búið á mér. Fokk maður. Herri, það er bara að gera hoverboard hérna. Hvað meinar þú? Hvað er margir eftir? Guðurinn bara hoverboardaði sinni í sonið. Hvað er margir eftir? 42 erum við saman. Ósh. Jésús, þessi leikur, nei þessi leikur er mér fór svo sátt sko, ég var svo settur uppi bara í tríðinu sko. Æ, fokk maður. Ég er döður, sko. Ég er hann að lauma svona Ég dó að fóta minnst líka á hann sko. Æ. Það var alveg sorglega. Ég skaut sjálf á mig bara niður. Ég náði bolta, Það vinnur hún leik. Ég sé fyrir mig sko þegar að þeir eru að byrja útsendingu. Ég þarf meiri kul sko. Fortnite er byrjað að streama svona frá. Ég sé fyrir mig svona endgame einhverstaðar. Ingi Bauer with the clutch win! Herði, takk fyrir að skjóta mig. Fíblið þitt. Ég er döður. Ekki segja þetta, Ingi. Ég er ekki með neinn kill. Gleðin tekur enda, aldrei sigra. Fuck, ég stingaði sjálf á mig. Ég Hvað er ekkert eðlilega fyrir þetta? Ef þú veist ekki hvað það gera sjálfur, hvernig kemst það á óður? Ég er svo döður. Ég er búinn með Mats! Þú döður? Ég er döður sko, ég dó. Þetta var ræðileg leikur. Hvað er þessi gauð? Chilla aðeins. Hvað er eftir að lenda, Ingi? Ég hef stundum verið að lenda fyrir bara utan eins og hérna Volcano og eitthvað. Já, snill. Það er mikið að bolta þar. Já, og líka hjá Frosty, á milli Frosty og hérna Happy. Milli Frosty og Happy, já. Æ, þetta í Já, snjónum. snill, sko. Það er droppa safe. Og það er samt ekkert að virka þannig sko. Getur alveg klötsað þetta. Hvað ertu mörg stikunar? Ég? Já. 21. Ok. Ég þarf meiri kul sko. Ég þarf 10 kill vinna eða eitthvað sko. 2000 sæti er í sko 28 stígum. Það er 3000 áfram núna. Hvað ert þú? Er ekkert að gerast þig að þér? Ég er í 27, ég er bara center zone með metal base bolta minn og ég er bara í það sko. Sexy. Ég fann tjökk, ég hef ekki séð það lengi. Það er bara 27 stíg. Já. Það er allir sem er með 27 með þessi. Já, í hversu mörgum leikjum. Það er þetta ekki. Þegið hann hefði hitt mig. Já, ég þekki Birgi Akon.
Sendingu leiðans, já, það er skemmtilegt sko. Þessi gæði búinn að hitta með tvisvar með flintlock. Ég trúi þess ekki. Hann til 7 Nei, úi. og hann fær tjöggi minn. Hann átti 7 HP, grínast það. Þetta er búið hjá mér sko. Þetta er búið. Hætt að segja þetta. Ég hef 1 leik eftir, ég hef 21. Og klukkutíma eftir. Ég þurfti sko 50 kilometrar. Það var það bara það sem þú þarf að gera. Fyrstu þér kjúklinga pop að Kentucky, hvað sé? Kjúklinga pop, hvað er það? Hljópa hann hérna fram. Hvað erum við ekki eftir, Kissi? 41. Og það er half in, half out zone með svona fyrsta. Byrjar eftir 26. Gauður, leikurinn sem ég náði 60, þá var þetta bara 10 eftir og það var ekki eins og það lítið svong sko. Já, þessi lobby er alveg furðuleg. Herri, ég ætla að ekki að feitt. Ég held ég náði samt aldrei sko, ég held að minn alveg vera 40 og eitthvað. Þú komast áfram sko. Heldur þú? Já, kíktu hvað það var seinast. Ég komst einhvern tíðan áfram með 48. 48? Já, ég var með 37, það var sorglegasta vikan mín sko. Ég var ekki góðu skapið þá sko. Ég er með 21. Það var bara fucking laser að bolta minn sko. Það var bara welcome to laser tag. Laser Town. Mr. Savage er með 47 stig. Nei, þetta ekki djóka. 2 victory og 5 leikir. Ég veit það með svona fucking mikið að stíða með fucking... Og brjálaður þessi gaur sko. Ég held þessi dauðu sko. Gæðin sem er fyrsta með, þetta er Lowless, veit þið hvað það er? Lóha? Lowless, hann er búin að efstur í allan dag sko. Nei, ég veit ekki hvað. Ég ætla alveg verið að þessi hakkari sko, það er alveg mikið af röstum sem komast áfram í þessu. Jétin. Not that baby. Hvað þýr rauður punktur hliðin á nafnið þeirra? Hann er í leik. En þetta er mjög skrítið hvernig það virkar, stundum virkar þetta og stundum ekki sko. High School Gaming, takk maður. Hann er búinn að vinna 4 sinnum þessi Lowless gæði. Í 4 leikjum. What the fuck? Maður þarf að bæta við henni í öfnina sko að hverju... Ok, clutch up. Ég er enda líka í brjáluðu situationu þegar ég er að tala. Tveir innan þessi nulls.
Nei, ég er svo fucking bad. 10. seti. Ég vona bara ég fikk punktin. Hopefully people are seeing this. This is 4 victory royales and 4 games played. That's 100% win rate thus far. Þetta var svo lílega gert um 10 games played and only 1 victory royale. The rate at which players are playing these games definitely shows there's a big difference here. 67 points all the way. Mushi, nei, ég hafa eitt leik eftir. One more game. Ég þarf að ná hann vel, sko. Yes! Gjörð þar, gjörð. Komið 3 kills, sko. Kallir er komið 1 í heild. Nice. Sorry, ég er að opna chatti aftur. Ég veit ekki alveg að sjá. Let's go! Ég ætla að reyna að finna bara einhvern að lenda á hann, sko. Þetta er bara alveg brotinn maður, eða? Ha? Hvað er, hljómar eitthvað svo down? Já, ég er með 24 stig og, ég... Basically, ef ég þarf að regla svona 18 kill vinna eða eitthvað. Þetta var svo 1, 2, 3, 4 gauðra með mér í snobby. Kann ég að 5 gauðra með mér í snobby? Ég kann ekki að meta þetta, sko. Þú fílar það. Gaur, ég skyndi gæja. Holy shit. Hola. Hvað í fucking... Varstu í fæta? Nei, en... Oh my god, ok, Gaur, ég var með AK, ég sá gæja. Ég bara svona beigð aðeins, svo bara svona byrjaði að skjóta, ég bara 73, 40, 73, bara 3 skotin. Ljóður. Hann vissi hann náði ekki eins og bregðast við, sko, ég draf mér svo rætt. That's what I like, sko. Símon veit ekki með það. Oh my god, þessi má bara leggjast inn í legið, sko. Alvar, ég væri svo mikið til að vera að spána núna, sko. Anskotan hafa það. Afsaka orðbræði. En þetta síðast ég lendi hérna á skeiti, sko.
Ég er í síðasta leiknum mínu, sko. Gotcha, ekki. Hitt á. Ég trúi þessu ekki. RIP. Og hann er 3! Gauð, þú ert svo óöfinn sko, þetta var líka sem senstanleik. Hvernig er það? Oh fucking god, sko. Ég var alveg inn í honum, ég gerði 73 með fumpunni. Ég gerði 3 meira eftir þetta. Kofur, ert þú búinn að komast oft á sunnudaginn, eða? Aldrei. Ok. En sko, ég og Gunnar erum alltaf búin að vera sko 3 points, eða svona á milli 3 og 1 point frá því að qualify. Í maður. Já, þú veist, ég er ekki einu svona að djóka sko, ég get sýnt þér öll, þú veist, alla vikurnar sko, þetta er bara consistent. Já, Gunnar er búinn að vera komið að segja, sko. Nei, þetta er búið á mér. Ég vil læra í lélurum, það er 25 stig. Það er hræðilegt. Ég myndi ekki svona vilja láta sjá mig með þessu styrk. Top 3 núna er 35. Hvað er þú með Kós? 33. Hvað er 35 með þú? 35 með top 3. Oh my god, ég sá þig ekki gamli, láta mig vera. Nú tek ég þetta hérna, sko. Hvað er Yachi Vachi með? Yachi Pachi. Er það að streama það? Já. Þetta var vekkur minn allan tíma. Hvað fyrir getur þú kveikt? Eða laggar eða kveikar á streamið? Nei. Kveika... Ef þú getur. Hvort á ég að taka sko sniper, mini og redeploy eða taka medkit með einhverju? Gauð, ég fucking sverði guðis þessi gauð sko. Þú getur beila redeploy... Æ, ég veit það ekki. Æ, ég beila medkitinu bara. Eitthvað sem er ekkert að fara í fight sem ég getur að venda með hann, sko. Yachi sem fekk hann ekki 20 points í fyrsta leiknum. Já. Hann er bara búinn að fá 19 í öllum hinum. Það er samt allslega. Hann er svo tætt. Fucking sverði guðis maður. Subtoe fucks guys. Ég meika það ekki upp, ég meika það ekki upp! Hvað er svo mikið líf? Ghostu? Oh my god, það var með fucking gauð. Hann turbobildaði alla vegginu mína sko. Ég ekki streama restina eða horfið. Já. Nei, ég ætla bara að láta þig streama. Nei, ég ætla bara að láta mig streama þess að horfa á leikinu mína. Þú veist eitthvað, oh shit, ég er eitthvað, oh my god! Já, vó! Já, vá, hvað er það að gera? Svona... Oh my god. Það eru slagsmál í Happy. Hvað er það fólk svona vond? Get ekki alltaf verið við hinir hérna? Það er bolti hérna. Fuck já. Ertu byrjar að konast kveika það? Núna, já. Hvað heitir þið? Hvað er kóð? Shit, það er góð spurning sko. Þú ættir, ef þú kíkir inn á hérna... já, takk. Nei. Víst, Heitir kíktu inn á...
Já, Kófer 1, held ég. 1-0. Kófer og Teki. Kíktu bara í live. Ég sé ekki. Fer inn á hvað? Ef þú fer inn á Discordið, íslenska praktísk Discordið og fer í self-promotion, nei, stream-tilkynningar. Það ætti ég að bóta þar. Þú eru sagt mér fyrir chat eitthvað að sé einhver að skrifa eitthvað líka, þannig að ég opnaði það bara í símanum. Það eins og sem það er. Hvað ert að nota til að streama? Twitch. Kíkun á pappisinn. Þú veist Streamlabs eða ertu að nota OBS? Streamlabs, já. Új, nei, svona. Hver, fuck me. Það kom ekki tilkynning. Ekki. Ok, farðu inn á... Nei, heyrðu. Ok, ég er í örleikjum núna. Þú manst ekki hvað það heitir? Ég held að það sé bara Kófer 1, sko. Ég sé eitt sem er Kófer 1-0-0-1. Nei, ég er ekki 1-0-0-1, ég er bara Kófer 1. Með ó, eða? Oh my god, ég dó. Í húsinu með 3, þá var kom með 4 HP, hella. Hvað meinur þú? Allir að söpa að rétt. Já. Hvernig getur ég kíkja á þetta? Nei, K-O-F-E-R-R. Það er bara Kófer með engin ói, 1 orð, 2 R í endanum. Sama mynd og ég með á Discordinu mínu. Hvað fannst þér það? Nei. Strákurinn er komin í top 30. Sko. Fucking hellaður. K-O-F-E-R-R. Fannstu þið? Nei. Gauð. Það er enginn, sko. Ég fann það núna. Já, hella. Ég ætti að googla það, sko. Það kom ekki við. Hvað ertu búinn marga leiki? Ég veit ekki, ég double keyði bara sinnsið 2 leiki og bara droppaði niður og dó, þannig að 5 held ég. Gauð, það er bara 40 í dreift. Ég myndi taka bara Maxi eða eitthvað í einum leik, sko, eða eitthvað svona hot. Þeim fáið sem gett mér kill. Alvar, ég man. Of course. Þegar strákurinn var hot placement points, 3 stig. Konum við 9 stig. Let's fucking go! Let's go boys! Ég er líka að fela mig inn í sko bara endanum á sónunni með bolta. Hann er með 4 rift, einn hérna. The fuck? Hérna Fortnite bara livestream í gangi á með 4 rift. Er það að streama EU eða? Ég held að. Já, þeir eru byrjaðir. Ég er liksom stopp. Það er mjúta, ég nenni ekki að hlusta alltaf að kemast aðeins eftir það. Hvar að við fara? Oh my god. Hey, frostið með mjög. Hvernig er alltaf að lesa niður í? Ég veit ekki, ég kíki bara, þú veist, við, sko. Ég veit ekki kannski hægt að gera það. Ég sé það aldrei, sko. Mjög cute kista. Sexy. 22 eftir. Let's fucking go. Ég veit það sem ég er að segja.
Blessaði Lárus. Good, ha, ég er svo confused. Er það ekki top 15 líka önnsteg eða? Jú. 20, 15. 20 líka? Nei, 15, 10, 5, win. Jó, ha, það lendi gjörðina með mér, hvað er það? Já, ég lendi alltaf í þessu. Hvað er disconnect á? Þetta er líka ólúta, sko. Það er svo gaman að bíða og chilla í bolta. Hvað? Þú döður ekki? Dauður? Já. Nei. HP. Nei, margir eftir. HP. Nei, það er 21 eftir og ég er með 200 HP og bolta. Ætlarðu að söpa? Nei, ekki, mér líður alveg óþægilega, sko. Okkur. Ég er með svona tilfinningu maður. Vegna þess að ég sá Guð lenda hérna. Ég er með svona tilfinningu. Ertu með svona eða Ég með svona sver, nú heyrði ég að lemja eitthvað, sko. Æ, fuck maður, mér líður eins og allir sjá mig þegar maður er á bolta, sko. Það er til að, ég get ekki enn því. Ég er svo feimin. Það... Ha, Guð, hann fór bara AFK í smá. Það er svo weirdo. Drást hann eða? Nei. Síðan var hann að hlaupa á þau. Guð, Shadows, ég var að slátra með Shadows í leiknum sem ég fekk mörg stig, sko. Shadows eru the shit, sko. Hvað er margir eftir Ingi Pingi? 20. Rólega gett að láta. Hvað getið falið mig? Guð, þið þarf að læra að fucking rýpa þessa veggi, sko. Hann drep mig þarna. Hvað hangið maður upp í tré? Er það ekki hægt eða það? Jú, bara niður á tréð og heldur inni. Ég var að reyna það, sko. Já, slæta þér svona pínu niður. Já. Já, það er vel. Hvað sér, það er... Þú veist, það gerir, sko. Ok. Þú getur ekki verið svona alveg upp í tréð. Fuck. Það eru 17 eftir. 17 eftir. Ó, æ, helgur. Ó, ég svo. Er ég að fara að nota þetta reykt, eða? Gemmir, please, get ég bara 2 dái í viðbútt? Það er kannski ekki 15, þegar maður ekki stigið 15. Jú, það er 15, 10, 5. Og það er ekki 25? Ég heyri bildaðan úti, hættu, please, ekki. Nei, ha, hvað eru mínir þér? Það er enginn að deyja, jésu. Meika ég að það er sónið með einu rifti? Ég veit það ekki. Er enginn bíll eða? Nei. Það eru ekki að rifta það? Jú, það er medkit hérna. Hvað ætlar að droppa? Riftinu. Já. Hvað er það? Hann er einn nýbútt, koma svo, koma svo. Þeir er hann disk. Það vill enginn deyja núna út af point, sko.
Ég er bara dáinn, sko. Shit. Það var reiknað. Hvað er það að sjá? Já, guð, ég nægis ekki. Getur ekki eitthvað dáið eða? Jésu. Jú, þú ferð í... Þú verður að finna vehicle eða eitthvað. Þetta er dáinn eða? Þetta er yfir. 45 pluss 45 90 pluss fucking leði. Nei, þú ert bara 45 seg. Þú nær rétt svo... Það missir þú 45 HP. Gauð, það er búið 16 eftir svona 20 mínútur. Skæri, viltu ekki fara hérna, viltu ekki fara í glætið eða? Sipla hana yfir eða eitthvað? Nei, guð, ég næði svo bara með því að labba allir, sko. Ef sipla hana upp, eða fara í glætið, getur þú glætað þetta? Þetta er svo stórn. Já, djók, glætið er bara hérna 1 billjón að sýttu. Guð. Billjón IQ. Er þetta bara frí bolti þetta? Nei, ég fari í boltan. Ég er eftir. Það eru 4 að horfa, sko. Hvað er þetta camera angle á boltan mér? Yes! Ég meika þetta. Það dói ykkur. Þú var að hoppa úr honum á í hann. Hann glitsast þegar hann er í svona... Farðu! Ég ætla að bilda þessu bara með billjón. Fólk skilur eftir medkits allstað. Fuck, Ingi. Ingi. Já maður. Gauður, þetta var að vinna. Það er 14 eftir. Nei, þegi. Jú. Horfa á streamið maður, og stefn þig. Þú var í löngu búið döður, sko. Horfa á streamið! Þú er enga trú á vinnin. Nei, ég ætla ekki að segja döður. Það er vanið. Hvað ætla að streama? YouTube eða Twitch? Hver er bara Streama YouTube eða Twitch? YouTube! Það er ég að koma að skeina. Nei, heyrðu mig nú. Má þetta eða? Ég er að boltast. Ég er að bolta mig í drasl, sko. Koma, það var nýtt boltið hana. Hæ, hvað meinur? Ég er að tala um Inga. Já, tala um Inga, já. Koma Ingi. Ég er að gera allt hérna. Það var Ég sé eitt. eitthvað að stressa. Já, ég veit það. Ég er sko svo sveittur á höndunum, sko. Ég er að horfa eftir. Gauð, ég er að vinna þennan leik. Það er perrandi ég ætla að segja hans eftir. Shit. Þú verður að hafa bolta. Það er bolta það. Já. Gauð, það er 7 eftir, sko. Nei! Það skiptir ekki bolta. Já, bara það. Ég er að fara í bolta! Nei, ég er alltaf að fara undan! Hvernig er ekki búið að skjóta það? Ég skil það ekki, sko. Já, þú vinnur þetta. Það er 6 eftir, sko. Það fór í boltan hérna. Ég er með hægrand, sko. Já, það var með hægur, hann takka það. Nei, fokk ekki frá mig. Ég er svo langt á eftir, sko. Ég get ekki spurt mig. Boksaði inn.
getur ekki eitthvað dáið? Veistu risti. Gerðu Gaur, hljóman er svo intense leikur hjá þér. Það er 6 eftir sko. Hjartavitur á milljón. Já, 2 points. Let's go! Það er Þú eitthvað verður að vinna, sko. eitthvað frá mig. Gerðu þú ert alveg með no mats? Nei. Nei, fuck, ég dör. Nei, okkur. Nei! Dörðu þú? Nei. Það er 4 eftir. Hvað akkur áttu öskar með? Nei! Ó, rólega gamlega. Sorry. Þú er þessu leik. Ég verið 4. Strákar með 13 stig. Var í þessum leik, eða? Nei, ekki bara þessu leik. Nei. Ég hefði svo vilja getað headshot gun sko. Ég bara misti svo mikið líf að því ég fór alltaf að fara út af storminum sko. Æ, Jú. Þú ert alveg að klappa cheeks, Ingi. ég var að kleppu. Takk maður. Herru, það er 1v1. Þessi gæði með 100 HP sko. Og í gæðin riftaði. Af hverju myndi hann rifta? Hann vann leikinn. Úff. Af hverju gerði ekki fleiri svona leiki bara? Ég var að hugsa að ég væri með 60 í hverju leik. Það var það 60 stig. Það var það 60 stig. Pældi í því sant. Ef maður myndi gera þetta bara, þetta ætti að virka sko. Já, það geta allir qualified, sko. Já. Þú ert bara að eiga góða leiki, sko. Já, ég ætti 2 góða leiki. Allir hinn voru trash. Maður sjá, hvað er hérna... Hvað er streamið þitt? K-O-F-E-R-R. Það K fyrir með engu ói og þeim R. Æ, ég gaur, þetta ekki að djókið mér. Shinkinu með mér leik, sko. Jæks. Nei, gaur. Ó, ég strauja þig í smettu á hann. Æ, fuck maður sjá. Ok. Ingi, er það hættur að stríma það? Gaur, oh my god. Ég hef í snappaði bussið á honum. Nei. Ói, gaur. Úi. Hvað næði ekki að... Æ, 3039 núna, bæði vei. sónið er bara sko inn í þessari turbínu. Setti juice on í pungin minn. Pungin minn. Amen. Ingi, Já. hvað ætlar að gera í kvöld? Clapping them cheeks. Er round 2? Gauir, úff. Kom svo. Ok,
Gauður, Kófer. Já. Ég og Ingi vorum upp í stúdíó í gær. Já, þetta er svo... Og Ingi fór á klósti. Já. Svo kemur hann tilbaka og þú veist, klósti er svona að þú þarfst að fara fram á gang. Já. Og það er læst. Já, hann læsir klóstinu. Nei, Það eru tveir... Það er glugg... Nei, hérna, það er hurð sem þú ferð út, þá kemur það gang og þar er önnur hurð, svo. Það er svona út á gang. Já, ok. Og hann kemur tilbaka og það er læst allt í henni. Oh my god, hvað viltu mér? Hvað viltu? Hvað viltu? Hvað viltu fá frá mér? Já, ok, og við... Æ, ekki að segja þetta. Oh my god, akkur fucking brustu bara bolta minn? Við diggar hann. Good luck, have fun. Try hard 134. Hver er að gefa mig gift? Hvað er legend? Sæll. Já takk. Ég er að hafa þetta öllu. Ég segi þessu hann eftir leikinn. Gauðir, takk maður. Fucking mister. Var opið hjá mér. Dasha shisha. Nei. Æ, ég var ekki búinn að Ég elska þetta svona... Gunnar, hvað varst með mörg stig? Fólk er að spyrja í chatinu. 98. Nei, Gunnar var með 25 held ég eða eitthvað. Nei. Hvað varst með? Mikið meira. Ó. Hvað varst með? 89. Hættu, hvað tókst þú? Hvað sagði Mats, Kófer? 30? Nei. Hverju get ég ekki... Æ, gaur, fuck me, gaur. Sprettaði Nutella á cheeksin hans. Óh. Hver er þetta? Top 25. Gaur, ef þessi gaur hafði bara ekki fucking skotið bolta minn, hann græddi ekkert á, sko. Þetta er þessi braindead gaurar sem kunna ekkert að spila þetta, sko. Yeah. Hann brendi 500 mats á mér, ógeðslega lífi og bolta minn, gaur. Ó, ég er pissed, sko. Já, þetta er bara eins og áðan þegar ég var skotin upp trénu. Og var rocketaður í leiðinni. Gaur, þetta er alveg áts. Þú verður að Gæri, ég veist hvað ég... Þú ert fucked, sko. Ég? Ákveðri? Þú veist, hún er bara einum leik. Nefnum að taka bara... Ég myndi hotdropa í drasl, sko. Já, hotdrop núna og svo taka eitt langan. Já. Hvað er eiginlega... þrjúðust núna? 39. 39. En... Þú ert 20 hvað hann er meðlaðin. Mella, ha? Ég ætla að segja þessu sögu. Mhm. Ok, Ingi fer á klóstið, það er svona að þú þarfst að opna gang. Þú veist, þannig að þú veist, klóstið er ekki í sama rými og bara stúdíóið. Já. Ingi fer á klóstið, þegar hann kemur tilbaka, þá er hurðin læst. Þú veist, inn í stúdíóið. Og hann er bara eitthvað, haha, voða fyndið, ég var eitthvað að banka. Ég bara eitthvað, og þá var sérst ég og einn annan gæði, ég var að banka. Já. Og það var bara eitthvað, opnum fyrir hann og bara, what, akkur er læst? Og þú veist, þá læstist bara hurðin. Bara random. Það var fucking creepy, sko. Og við vorum bara eitthvað, akkur er læst? Og við vorum gett lengi að því að Ingi alltaf hefði gert þetta. Já, ég held náttúrulega væntanlega að því ég kom tilbaka og allir svona að Ég var gett pirrar því ég var að reyna að samferða að það var eitthvað sko, það var ekki ég. Og þú hver læsti hurðinni? Við vitum það ekki. Veitum það ekki. Býtu, þið svo... Gang, Það gang. læstist bara eitthvað. Gang, gang. Það gerist ekki venjulega. Nei, Það var fucking weird. ógeðslega creepy, sko. Það var líka svo fyndna við þetta að ég var svona, þú veist, það er leikur. Það fyndna að við ætluðum að fara í, þú veist, svona improv leik. Já.
Við vorum að tala um að fara í það sko áður en að Ingi fór á klóstið. Byrja þegar hann kæmi. Ingi hélt að þetta væri parturinn af því. Partur af improv-leiknum. Já, þú veist, maður að koma með eitthvað bara, hvað? Veit akkur þú alltaf fyrir utan leikskólan að fylla eitthvað í þér? Þú veist, maður má ekki brotna karakterinn. Já. Og sem er fyrir að brotna, hann tapar. Já, ég fatt það. Það er að fara inn á hnýja og performa munngæri. Good. Let's go. Sjátt þetta Space Gísli YouTube. Stórt shitið. Shitið. Það er fucking gold scar. Já, ándjók, gaur, ha? What the hell, okkur get ég ekki. Ásækið, ég ætla ekki að hafa... Yatzy Mac Plumplum með 45. Yatzy Plum. Big Yacht. Pirrandi, ég næ ekki að screen captura... Display captura fucking... Það er tölunum. Já, þegar þú veist, ég ætla að checka á streamunum eða eitthvað. Jú, gaur, það eru bara allir bakið kringum. Já, sjást. Ups. Lengt í þessu bara verið kláðast. Gaur, ég... Hvað? Nei, ég er ekki að fíla mig núna. Þú ert sætur og skemmtilegur og flottur og ótrúlega skemmtilegur. Núna er ég að fíla mig, sko. Já, nú er þetta komin í gang. Gauður, það eru 14 mínútur, sko. Ég held þessi bara að það geta langar, sko. Þú verður að fá... Getur ekki tekið bara eitthvað hot drop og svo farið... Top 3000 er núna 46. 46, ok. Nei, það er 40. 40, ok. 40 og fólk á væntanlega þá bara, þú veist, kannski max 2 leikjatýr sem þau geta tekið. Average 5 point í leik. Hvað það verið? 39? Það mun vera svona 43, ætlaði ég að giska. 43, ok. Gaur, ég tek eitt langan. Ég myndi taka einn hot drop. Já, nei gaur, ég ætla að landa snobbi. Ef það landa að gera með mér, þá ætla ég bara hardcore double kill á þá. Ef ég næði drepa þá ætla ég að halda áfram. Ef ég dey þá bara so be it, hopp í næsta leik, kannski fæði 1 kill. Ég nenni ekki of hugsa þessa hluti, mér langar bara að spila með leik, sko. Ég var að horfa okkar vídeo í gær svona, þú veist, að performa í... Þú veist bara hvað í... Zulu? Nei, performa á Zulu. Nei, bara því að spila sem leik, við ekkert verið eitthvað pæla ekki sem ekki í því. Ef myndbandið segir það lítur að vera rétt. Já, ef myndbandið segir það, þá lítur að vera rétt, sko. Internetið sagði það. Internetið lífur all. Fyndin, Gunnar, vá, viltu vera vinur minn eða? Hvað ertu? Skýta babababú. Það er búið að fóra á vatni. Já, það. Já. 1, 2... Það er með mute. Bingo! Já. Hvað þarf að borða eftir? Ok, nice. Yeah.
Nei, ég var að tala við Nei, Kófur. hann var að spyrja mig. Ég var með streamið í gangi, þetta fucking pirrandi. Ég var að hlusta þar. Ég var alltaf að heyra eða svona, og ég var að svara þér á streaminu gett seint. Ég vissi ekki hvað væri hvað, sko. En ég veit það ekki. Æ, hvað er fucking Er titlingurinn þeir í bóði, eða? Nei. Ekki í dag, sko. Stoppaði nú alveg, sko. Hann er ekki á matselum í dag, sko. Ég er ennþá að stríma, sko. Hann er aldrei á matsalunum, sko. Þú veist að fá svona special. Gauður, heyrðu, Million IQ play incoming, eða? Ok, leið mér að sjá. Hvað ætlað þú að borða þannig að sveita svín? Hann fucking riftaði! Það ætlaði að gerist. Hvað ætlað þú að borða þannig að sveita svín? Hann fucking Hann bara í álfunni riftaði frá mér. Hæ? Þú varst bara ekki að hitta hann. Fuck, hvað varst ekki að hitta hann? Jésus. En já, Sjá þig hitta þennan sögunum mína á það. Nei, closest þeirra hans Nei. Ég er með smá theory. theory, ok? Kófer er codename hjá einhverjum 60 ára kalli. Já, þú náttúrulega hefur aldrei hitt mig þannig, þú veist ekki. Ég geti bara verið með eitthvað voice changer, sko. Og svo Ég er er hann sko bara ekki með 60 hann ára krakka sem hann sendi stundum snap. Hann er með hann bara hann er með hann í einhverju geymsli. Ég er með hann í dýflisunum minni, sko. Það er Já, fucking... býttu bara. Þegar við förum á World, þá bara allt í þetta búið að vera gammalt kallir. Ég hef bara eina til hérna í sko. Hvað er Jatsi að gera? Af hverju get ég ekki? Af hverju get ég ekki? Já, heyrðu, þá er þetta bara þjóðast í leikurinn minn. Það er bara þú og dagi. Dóstu? Nei. Já, meinar þú vilja ekki bakka út? Já. Hoppa úr núna bara? Tjekk. Já, ok, ég er átt. Mikið ekkert sens. Jú, svona refressa, það er svo gott. Anda hinn út, sko. Fá sér kannski vatn og eitthvað. Nákvæmlega, sko. Já, er þetta með Pepsi hérna í fyrir náma, sko? Ég sendi þér linka að einhverju góðu good shiti, þú aðeins kremur hann. Heldur þetta sé good shit, eða? Af hverju get ég ekki? Ég held að Jatsa-lingurinn sé góðan áfram, með 45. God damn. Ég er að segja að hefði ég getað fengið þessar 2 leiki sem ég mista af. Já. Það er ekki Klukkutíma bara. aðeins fyrir sig. Hvað varst að gera? Ég svo hann. Hæ? Þú veist, ég leta landklokk fyrir kl. 4 því... Nei, 2 því ég ætlaði að, þú veist, gera tilbúin um kaffi og vera ekki feskur og eitthvað. En svo snúsaði ég það. Og... Nei. Jatsi-lingurinn, jú, hann nær einum. Hann voru að segja nei við Jatsi. Já, ég sýndi eitthvað áhuga við mig. Já, ég ætla að vera bara nei! Í alvörunni? Snúsaði klikkuna, en í alvörunni. Nei, ég fekk 6... Nei, ég fekk 7 stig í síðasta leiknum. 7 Ég var stig. að taka round 2. Hvað meinið þið round 2? Ég er ekki að fara round 2, sko. Ég er alveg búinn að það, sko. Hvað? Ég taka matsölustöðu sem ég veit ekki um það. Það er alltaf mikið að taka round 2, sko. Maður er aðeins í gær. Og það var að menna að fá sér í glas. Gerum ekki svo leiðis. Myndum aldrei. Prófa svo Ég leiðis. er góður strákar. Já, hvað sem verður? Gauður. Ég hata hann heldur skjá. Hvernig næ ég ekki það? Display... Stefán, akkur... Skjárin hafa því. Stefán, akkur næ ég ekki display captura... í þessu ruggli hérna? Það kemur bara svart.
Gæði Jatsi. Jó, ég fýla hvernig þeir löguðu hérna tvöföldu bílana, en ekki, þú veist, ekki, þú veist, svona hillunar eða eitthvað sem þetta er. Já. Það þarf bara eftir. Það er ógæðst. Það er náttúrulega ótrúlega. Þetta er ég að fara að fá mig seriós. Serious. Já. Úr þreytu? Úr þreytu? Strengjum. Akkur kemur bara svart hérna, hvað rugl er þetta? Hvað er þetta vandamálum á OBS eða? Þetta er eitthvað window capture næri ekki að ég er líka í annarri tölvu sko, þegar hinn tölvan bara ákvað bara leiði mér ekki að fara í Fortnite á hann sko. Já. Já, Gunnar. Þetta er fucking nauta sko. Ingi. Já. Herri, viltu ekki bara kasta þessu framan í mig? Ingi. Ef þú segir Ingi einu sinni og slægi. Ingi. Hvaða strengi ertu með? Þetta er svona fiðlustrengir. Jace, hvað er ekki að spila? Myndið þú nefna því að... Ha? Myndið þú nefna í körfu? Vá, hvað sagði þetta með mikill fyrirlitningu? Myndið þú nefna í körfu? Kýtt að strífa hérna. Ég er að því. Ég er að horfa. Ói! Hvað meinar þau? Arda. Það er ekkert að gerast á streaminu. Hvað, þú voru vitlaus stream eða? Hvað meinar þau? Að hitta hann með shotgun? Shotgun, Þú misti- þetta var hann misti- infantry rifle minn. Hann misti það ykkur. Ok, ég held þetta er shotgun. Guður. Ég vartu byrjaður. Það er infantry. Hvað, statt í miðjunni og glitsa sér í gegn? Það er svona að segja. Guð, er þetta djók eða? Ertu ekki að drepa hann eða? Guð. Ákveður nokkar alltaf að lappa geta vekkja mig svona en ég geta ekki þennan. Ég getur lappað í skoðum. Ekkur, fucking borða þessi skotjáði. Nei, ég nenni þessum guður ekkert lengur. Ég pyrrandi að ég get ekki sýnt þetta. Ok, heyrðu, sjáum skal við. Akkur getur ekki sýnt þetta. Æ, guð. Það er bara að leiða honum að lifa. Guð, það eru komið 3 aðrir gjörningar, sko. What? Ég er í svo fucking shit situation. Appa er bara út, það eru 2 myndir og getur naðið Q. Wise words. Tap out. Síðasti leikurinn er mér á góður sko, ég hef þetta að vinna hann sko. Ég verður alveg getað unnið hann sko. Við komum bara eitthvað Asmír hérna sko. Við komum líka hérna Asmír. Þú svaraði. Umska gæs.
Inga Linga, Já. þú svarar ekki spurningum með körfuboltan. Já, ég er alveg til í eitthvað sko. Já, kastaði þeirri fucking stink á mig. Gauð, ég nenni þessum náðum ekki, sko. Hvernig fokkan gerir maður skástrykina? Það er ennþá sami. Þetta er ennþá sami gauð. Gauður, yes, ég náði þessu. Hráefnið okkar er Gauð, náttúrulegt, ég fucking drepa ferskt hann, sko. og án Það aukaefna. er sama Bara þótt ég verð að drepa hann náðu, sko. Náki, ertu ekki bara fucking, ertu ekki bara random mats eða eitthvað? Ha? Hvað meinar að þetta hafi gert 20? Gauð, ekki nota... You live to fight another day, my friend. Herri, ég get bara ekki skipað þessu ad. Hvar? Já, kirkjuströngunni. Hvað tala? Við erum báða bara með enda þess að síld og gera þetta. Er kirkjuströngan með ad á streaminu? Við erum báða bara með enda þess að síld. Kirkjuströngan með ad. Hann hitti mig bara. Oh my god, þetta er alltaf... Hvað, gaur, ég nenni þessu tölvuleik ekkert lengur. Hver það? Gaur, þú ert ekki að segja. Gaur, ég nenni þessu tölvuleik ekkert lengur. Nei. Ok, sko, ég ætla ándjóks bara að búa til línuritt hversu mikið damage ég gerði á hana kjörðna, sko. Ok, sko, ég ætla ándjóks bara að búa til línuritt hversu mikið damage... Það kemur alltaf tvisar í þessu. Leiður, sko. Ég er leiður. Æ, trúi þér, sko. Hvernig fer ég að því að skjóta hann svona ógeðslega oft og bara ekki drepa hann og alltaf, það er fucking... Gaur, ég hati, gaur, Gunnar, flyttu með mig til DC. Ég nenni ekki svo sexy rugli, sko. Þetta er djók. Ok, þetta er svo leiðilegt. Svo nálegt. Æ, spread the cheeks og setja Nutella. Spread the cheeks. What do you want to watch? Við langar að horfa á... Hvað nær ekki verið leik, eða? Nei, ég dó einu mynd. What do you want to watch? Shit. Nei, Kingi. ég dó einu mynd. Já. Já, Gunshi. Er það að stríma? Já. Hvað er það að gera? Bara chilla að tala ykkur og reyna að finna út hvernig ég get sett window capture bara fokka mér upp. En hvað með hverjum í körfubolta? Ég skil ekki. Leika hvað? Ég er bara göruglegur. Þú varst að tala um eitthvað körfubolta, með hverjum það? Chase og einhverjum. Sonju kannski. Já, Ég man ekki hvað það fann henni ekki, sko. Nei, það var ég. Ok, hvað var þetta? Þetta var 90 damage. Svo... Hvað er það mikið ná... Hvað er 100 viðbót? Hvað ert mörg, endar mörg stig? 39.
og skellur. Ég skil ekki hvernig þú drafst hann ekki þegar þú fórst inn í boxi hans. Já. Já, hann var örugglega verið með bara svona 15-20 AP sko. Ok, svo leysir ég hann hérna. Og nú er ég búinn að gera 250 damage á hann. Ég sést þarna. Svo reyni ég að taka veggina hans. Váka hann glitsa, sást það ekki? Já, ég sá það. Og svo bara heldur, þú veist, hann er alltaf vegginu. Ok, þarna... Hvað er þetta? Þarna 40 bót. Nú er ég búinn að gera 290 damage á hann. Hitti ég hann ekki hérna? Prófa að velja hann, getur ekki séð það eða? Nei, þetta er ekki þetta ógir sko. Ég elska það að einn gæja hefði bara komið á rocket af. Já, oh my god. Já, guð, svo bara þegar hann er að fæta þennan guð, þá kemur hann og svo bara fer hann. Hann er ekkert að pæla í að skjóta hann. Hann er bara betri en þú. Já, alveg. Hann er alltaf veggjan í hann. Nei, hann var að reyna hann á vegginu. Já, þegar ég var að reyna að taka veggina hans. Fuck, þetta fyndi bara það. Oh my god. Svo, þú veist, hvað botti var þetta? Ok, hérna reyndar átti ég að þrepa hann, sko. Hvað er hann dottið niður í? Ég get ekki séð það. Ég geti séð að það er þú. Er hann ekki hann? Ég sko. Þessi skrýtni krakki sem er alltaf að senda snapp, það er einhver allt annað. Það er ekkert ég, sko. Þetta er ekki hann. Mér finnst þessi skrýtni alveg örugglega eitthvað með smá eftir á krakki. Hvað fucking við komum, hvað er það talið? Sem er að senda snöpp, það er einhver annar. Ég held hann alveg líka, sko. Ég er undir contract, ég má ekki segja neitt, sko. Það skrýtna krakkan, hefur þú ekki séð hann? Ég get ekki notað display capture. Ég tók hann niður í 40. Ég held ég að gera svona 400 damage á hann eða eitthvað. Hvað, hann poppaði fullt af minis, 2 slurp. Gud. Skeiða út augunum. Új. What do you want, Jóns? Það virkaði. Vá, leið og hættir að stríma, það virkaði. Gunnar Björn. Ég er að horfa á Yatsi. Lein. Yatsi. Fyrir að bli solo-rínu. Oh my god. Ég er að segja það. Þau eru meiri leikir. Rólegu gamli. Gunnar er allt í góðu það. Þau leikir viðbóð. Gunnar! Þú ert svo einhverfur. Fuck, hvað þetta er pyrrandi. Ég ætla að fara myndaðala minna hingað þannig að við sjáum hann. Veitu, er þið í stöðum... Veitu, ertu ekki heima hjá ykkur? Jú. Jú. Ég bý upp svo. Nice loader you got there, man. Nice. Ég veit. Spiltum okkur sem shotgun bara... Nú meira, guys. Ég ætla að horfa á Yatsi í gegnum hinga. Bara... Hvað svona... Sniður. 3 eða eitthvað. Spiltum okkur, sko. Let's go. Let's go, what's up? Ha? Það eru 4 manneskur að horfa á hann að spila. Hver er þetta? Tökum sjá meira inn að klötsa þann leik. Það eru fucking blindna eitthvað.
Ég er dauður í bara strengjum. Já, Eftir ræktina. eftir ræktina, já. Ræktina, já. Já, meinar. Ég er samt, þú veist, ég er dauður í rassinum allt. Nokkur. Varstu, ég tók örgulega svona 3, 4. Já, ok. Hvað? Þú bann að dæma? Ég dæmi ekki, sko, ég hlæf. Svo náttúrulega hjálpaði ekkert að þegar þú veist að hann reynir. English, please. Hey, sorry about the game, buddy. Super unfortunate, man. I tuned in for a bit and saw. Hvernig heldur ég borgi leiguna? Tjók. Really unfortunate. Getur lent upp á þeim? Það er þetta fyndið. Ég ætla bara að prófa þetta skipti núna. Já, það er. Engin, sko. Bro, I hate the last games, man. People fucking sweaty ass tryhards all of a sudden. Það er 60 eftir í Jatsi. Það er komað í snöll. Það er að horfa á þetta, sko. Still in there, man. Segir. Þannig að bolta sig í gang, sko. Nei, ég er ekki með mat. Þessi er ekki að prófa. Hvað, ertu búinn að kíkja á hvað er mörg stig sem þarf til að komast áfram, Gunnar? Race in the house. Það er Popped off there, man. We're definitely qualified. 3000 er í 44 núna. Já, ok, hann er kominn þá áfram. Já, hann er komin áfram, sko. My man, Ímarinn on my ass, man. Paul, you're gonna qualify. Það var svo mikið bacon-sulta sem þetta var. I've never qualified for solos before. Mæli með að fólk hérna kíkja á Jatsi, hann er einn af bestu Fortnite-spilarum á Íslandi. Og follow hann á Twitch. Þegar hann ekki náði þessu 10 kill victory í byrjun, var hann bara. Yo, this song hard. Nei, það var tekið að burtu í eina viku þegar það voru Yeah, thank you, bro. eitthvað buggaður. Gunnar sagði það. Það var ekki hægt að hoppa úr þeim stundum. Já. Gerðist þetta. Gerðist aldrei við mig, sko. Ég lendi oft í því, sko. Já, ég og Gunnar það spilum og ekki í boltan. Hvað er Steppi? Hann er að passa eitthvað. Yo, what the What the fuck? Hann náði að loka akkurat. Hvað sér þið? Definitely aren't. Hann náði að loka svona, eitthvað tilbaka þannig að boltinn hefði fast. Já, fæst inni. Það er fucking hellað. Hann hefði trappa alltaf. Gauður, það eru 50 eftir hjá hann, sko. Ég líka að Hann er að lokast í zónið sem er svona út 50-50. Já, hættin að fá. Það er sko 46 eftir, það er bara miljóna dega núna. Ég ætla bara að bomba mér eitthvað ógeðslega double-key og horfa á þetta streama núna. Eða bara kampaði og... Já, reyndar. Ég er í bolta, sko. Það fara bara upp í tréð eitthvað. Gauður, ég er að segja þér það, ef ég ætla að ná að qualifya næst í solo, sko. Bara að bolta mig í gang allan tímann sem ég er að gera á hann, sko. Hvað enda eru með? 13 stig. Já, ég meina Bissell komst áfram án þess að... Já, Bissell komst áfram án þess að nota vopn, sko. Þessi... Ég meina, þú veist, ég fekk þessi 13 stig úr 2 leikjum. Allir hinn leikir voru 0 stig. Hvernig eru 44 eftir? Hvað er Stormsurge? Ég sá aldrei Stormsurge á hann. Nei, það er bakum vindarlega. Oh, give up. Release the contract. Oh, give up er að taka 80% á Jatsi. Gauður,
Gauð, boxaði inn og horfa á þetta. Það er að fara moving zone eða byrja. Er þetta svona intense? Já, gaur. 43 eftir. Ok, hold up. Þarna kemur Sol. Ég ætla bara að hoppa inn, drepa henn og diska það. Gaur, kann ég að miða það eða? Hold the fuck up, guys! Shit, hvað er margir? Það hljóta að deyja svona 20 mann saman á hólið. Hver er kapteininn í OGV? Er það Tom? Held það. Hver gæði þetta til? Er þið búin að hugsa það svona langt? Það lítur einhver að byrja þetta. Þessi gæði bara elda. Stendur OGV. Only good vibes. Eða? Jep. Nei. Jú. Það er spúið sem það. Placement, give me placement. Það var Alexa. Það einhverjum. Hvað heitir liðið er Only Good Vibes? Já. Það er Only Gay Vibes svona. Já, ég veist það líklega er það sko. Fuck, hvað eru margir boltar eftir þetta maður? Það gauði, what, það dó 10 manns bara nú leitni, sko. Ó, fuck, hvað meinar? That's really rough. I saw that live, baby. Gauð, mér gengur svo vel, sko. Ég helst ekki að tróða þessu hérna undir. Svona varstu við rask. Ef boltinn væri löpp. Hvað er hann með redeplay? Þetta er sexy. Þetta er nett. Þetta var svo easy kill, sko. Já. Þetta líka. Gauður, Kóper, þú verður að kíkja á hans. Sjá hvernig alvöru leikmann gerir þetta, sko. True. Það er bara að skjóta skotum. Gunnar, þú getur lært eitthvað? Ok. Nei, Nei, hann er komin inn í... Ha, byrju, hann er með 38 HP eftir trippul. Já, þú veist, gæðin skaut eftir. Já, það var annar gæðin skaut. Sitt, þetta greiðast tölu á við fiskabúr, eða? I have no healing, dog. Nei, jú! Ói! Hann slappur flint, sko. Það er flintin er svo góð, sko. Nei, ég var einu svona geta með henni. Já, ég man eftir. Akkur tók hann ekki mínus? Það er bara 6 eftir, sko. Hvað er lífið mitt núna? Þetta var smooth. Getur ekki hitt mig. Fuck me, man. Scrap. Það var kill, sko. Hey. Já, sem er það. Vel gert, svo. One that came without a fucking shotgun, dog. I don't need a fucking shotgun. Yo, that was so monk ass, man. I didn't reload my flintlock. I went to go for this guy. I was only shooting it. Það er skellur. Fucking SMG'd him, man. I shot like one SMG shot at him. Yeah, man. Jeez, 6 kills. I really popped off there, man. Let's fucking Gauð, go. ég er að strauja hana fyrst, sko. Let's fucking 58 kill, go. vel gert. Bro, last weekend I had 38 points. Huh. 38 points last weekend. Nei, Or last solo weekend. hvað mennur þið? Já. Ég gera bara það sem þið síðast. Oh my god, it's Það er ekki að fucking finna shit. hlagur. Freaking, oh, what are you doing, dog? Af hverju var hann að þessu? Hver? Bara gæðin sem tapaði leiknum. Batter with Hvað ætti hann að gera? Yeah, bro, that was insane. Hann var með 100 líf, skilur. 58 points, not Já, bad. en hinn var með satt á campfire. Just out of me, yeah. Það reyndar, góð mútur. Þar er ég að koma á... Já. Nei.
Then they qualified. Það var fucking brjálaður leikur hjá hann. Bro, that was Monka. Ég skil ekki þetta Monka ass. Normi. So Monka ass. But Það veist, first time qualifying and I got 58 points. var Yatsi aldrei búinn að qualify í solo? Nei. Jú, ég held að það ekki. Nei, hann sagði Hann sagði. What? Heldur vel í það Oh, if betur. I would have won the game, where would that put me? 6 kills. And win. No, I had to kill 2 other people to win. So maybe 8 kills and a Nei, win. gauð, ég... It's not bad, man. I really popped up that thing like that. Jag hade Tommy qualify líka. Heldig. Ég veist hvað qualify Dimes. Hvar er flórið mitt? Mætti á svæðið. Next with a build underneath, not his own, but Hvað segir chatið? Oh, shit! What's up, chat? What Það var up? fucking drefna fyrst núna, sko. Enok, það er einhver að segja hérna að Enok byrjaði í OGF. Er Enok? Ekki hugmynd. Herri, ég fekk 13 stig. Only gay vibes. Það er lag. Only gay vibes. Og ég þól ekki svona þegar tveir gaurar fæta og svo kemur einn og spreyjar vegginn og drepur gæði með, þú veist, með einu. Það átti ekki að vera að funda. Hvernig ertu að horfa? Ég? Já. Ég? Já, ertu að horfa á mig, horfa á annan vídeo? Ég er með barna fanga gæjan á hinum skjánum. Barnaperran? Já. Barnaperran. Já, hann er í dýfustunni. Barna mín. Gamli kallinn, hann spila lónar. Oj! Þetta var tæft. Það hefði verið nett. Nettvinni á hinu gæðanum, sko. Esko, ég fekk 17 en ég braut skjáa minn í leiðinni. What the fuck? Hæ? Já, hann er svo glaður. Fekk hann 17 stig, og hann segir það. Esko segir sko bara 13. Ég fekk 17 en ég braut skjáa minn í leiðinni. Hvað minnur þú? Það er ekkert rosa mikill minnur á 13 og 17 annars. 17 og 13, engin minnur. Braut skjáin. Hóra streamið? Ha? Hvernig draf hann mig? What? Ég er að horfa á þetta tilbaka. Þú getur klippað þetta. Ég sá hann ekki einu sinni, sko. Ég ætla að klippa þetta. Djúvill er þetta ljóta guð. Esko segir sko bara 13. Oh my god. Ég fekk 17 en ég braut skjáa minn í leiðinni. Hvað minnur þú? Kann ekki að vita hann nú. Well, what? Má geta nauta kill. Já. Esko, ég myndi segja að það væri aðeins meirinn smá reynd, sko. Ég getum alveg verið sammála því. Kófur er núna með bleið, sko. Er þetta í bleið? Mætti halda, sko. Það slökka þessu streamu. Brr.
hann þarf að semja við hana skrýtn. Sendast þú snöpp. Hann þarf að hafa facecam. Það er ég að hafa, sko. Það er að hafa krakkan á facecaminu meðan ég spila, sko. Það verður erfitt að setja upp. Skrýtni hana örugglega enga vinir. Það er það fangir. Þú sérð bara á honum, hann er eitthvað sérstak. Hvað meinarðu? Krakkin alveg sætur, sko. Ég séð hann. Hann alltaf með svona babyfilter, hann er 73 ára, alltaf með babyfilter. En okkur heldur aldrei í því að hérna krakkin geti verið, nei gamli kallinn geti verið gömul kona? Það væri alveg hægt, sko. Það virkar líka. Já, Engert, þú voru á Fortnite eða? Nei, byrjum að sjá, hvað? Það var glætir núna. Uses the ramp to rotate ahead. Just going to get as far to the front of that storm as possible so that he doesn't have to worry about players picking him off from behind. He can be the one looking to gatekeep. And then you're going to have a few of these ballers. They're going to be down low once again. We're seeing these players just try and hold it. Það fleiri að horfa á Tfue spila heldur en að horfa á EU Qualifiers. Já, það bara með. Hvað það með? 22.000. Frægur hann Síðustu helgi var hann með 250.000 manns að horfa á hann, sko. Já, meðan keppnin var í gangi? Já. Það stygt. Ó, shit. Já, það komið matur hjá mér. Ég ætla að hoppa úr kólunni. Ég kíkir bara aftur inn, ef þau ennþá þarna. Ertu að fara að gefa krakkanum mat, eða? Já, hann byrjaði að væla. Það var krakkan skrýtna sem helst mjög snöpp. Já, ég að koma. Örugglega Já, vel falið þarna, þykjast verið öskra okkur. Hvað þetta var lélega. Ég kom og... Nei, hvað? Nei, ég ekki tjóka, pappi var að kalla mig, sko. Ég ekki sem að tjóka. Þið víst hvað fucking með er þið. Ég átt, ég kemur þið smá. Ok, bæ. Svo gleymir hann að slaka á veknum, bara þegiðu krakki! Þegiðu þetta helvítis krakki þín. Ég svaf bara í 5 tíma, sko, það skellur. Af hverju? Af því ég vaknaði. Hvenær? Klukkan 11 eða eitthvað. Ég veit það! Góðan daginn, má bjóða ykkur eitthvað? Já, herri, þú getur bara fengið hérna... viltu fá hérna eina dós, blessur? Ég var að taka rátt. Sæk! Þetta er ekki bón. Inga. Já. Ég var að taka... Gunnar, hættu nú. Þú vildir taka ránd í gær af því að þú lendir ekki að vera ónýtur í dag. Þú veit ekki að fokka mér, sko. Nei. Hvor er betri, Ice Cold eða OGVAF? Vandalega OGVAF. Nei, ég meina vandalega Ice Cold. David! Ég ætlaði að segja Ice Cold. Það er Gaur koma, ég heyri hann. Gaur, hérna... Heldur að, þú veist, hvernig kemst maður inn í OnlyFans? Það er örugglega eitthvað sem þú ert að gera, sko. Herru, hvað, bara má ég ekki hitta hann, eða? Fuck. Var ég ekki búinn að hlaða? Ekki segja mig hvað hann... Var ég ekki búinn að hlaða? Ég held að vera búinn að hlaða sem geða. Hvað ég ætti að tala um? Þarna var ég búinn. Þetta er fullscreened að hafa þetta svona.
á svona vindmyllu með bolta, fekk Flintmann úr kistunni, neldi hann gæði allir leiðinni af myndunum er útleik. Jóns Flintnok er bara eitt af bestu byssunum leiknum. No cap. Ég er samt ekki myndað mjög fyrir hérna. Flintmann ekki bara sjöðu. Tveir nafnarlega. Tók að hann að killi. Easy stíl. Eitt skot. Það hlæja hann auðvitað. Já, svona til fokkin. Horfðu á strími núna. Það eru þrír gaurar á saman tíma. 10-4 leiður, sad. Nú, ekki þeirra að byrja það? Hvað meinar þú? Bara 3 myndaðlega í gangi á saman tíma, mest að skilja. Já. Það ógeðslega myndið. Þú veit að Tifi góður. Every time a bot loots the gold chest, they get the RPG. Mongral það að sína Mongral. 99% of the time. Hann var ekki komin áfram í solo. I mean, you watch him play, you just learn something new, and look at that. Even tracking on a shadow bomb player on the side, catches a baller inside a box. Not fast enough to break it out and get that elim. It's like a game of pinball. Definitely startled whoever that was. Timmy goes down the outside. Mongrel picking up the third elimination. The combat shotgun, a drum gun, and that blue AR. Now, you have to remember the blue AR and the drum gun share that ammo pool. You mentioned that earlier, Golden Boy. You want to try and avoid that if possible. You don't want to feed through the same amount of ammo too fast. Oh, Kitty's not even paying attention. You hate to see it. A quick swap out there. 3 shadow bombs, a big pickup for Mongrel. 3 shadow bombs is the difference between being 14th right now and making it to top 5 almost guaranteed unless someone sees that door edit right there. Mongrel not timing the push out just right there. A little bit of storm damage. Gonna go for maybe a campfire and that mini. There it is. Anything they can do to try and squeeze out some HP, some survivability in that last moment. The top down here, Chapix, all the way up top, the shadow bomb. You do have a handful of players, looks like 1 or 2 up above flying in still. The redeploys that combat shotgun range with a lot of accuracy is extremely deadly. Shots from underneath 52 shield, and Chapix is gonna have to keep rotating in on this tarp. Did place that trap down behind you, so he drops the turret. You just don't want that in your inventory at the final moments. It takes up a slot that you don't necessarily need. Final moments of these games, Chapix dropping down. Shadow bombs, key to rotations like this. Very dangerous positions can be mitigated quickly. Oh my gosh! The angle and takes the toes out on a player rotating in. 8 eliminations now, a big game so far this Saturday for Chapix. He's just continuing to own as much of the walls and floors that are going to be around here as possible. Hvað er þið? Fortnite. Ég veit, hvað? Hvað meinarðu hvað? Hvað channel? Fortnite channel er bara. Ég að fokkin. Það að segja það sko. Þetta er Dóm Mongrel eða? Yeah. Cheeky trap door, but there's going to be no one Cheeky right above trap him. Chapix still. That flint knock. 2 players in a fight up above. He's going to drop right in front of him. Ói. Nei, þetta var ekki inn í þeir. Eiginlega. Is certainly going to hurt. And now we're going to be in a 1v1. It's Altsy versus Chapix, and Chapix has been on such a run thus far, and Altsy has to get back to the safe area. Chapix is going to have that life lead. The campfire is going to get thrown down. And Altsy waiting for the opportunity. He's going to have no more builds remaining. Hvað er að gera? And Altsy is going to have to stay inside of this. Chapix goes low, but Chapix no, because he got ticked earlier, and then Altsy is going to get the benefit. Akkur fór hann ekki með sólinu og það getur tekið einn input. That is crazy. Well, that is going to do it for me and Dr. Loop. Send it over back again to your favorite DJ, DJ Zeke. Why do we let him do this? I don't know. Gentlemen, thank you so much. It's me, DJ Zeke, back in the building. I don't know why they let me do this. This is my job. I don't know what's going on. Fortnite fam, let's take a moment. Let's take a look at the standings. EU's done. Queue times of rap games are complete. Var það síðasti leikur í EU? Who has qualified as that #1 seed? Crippa jumps up to that #1 spot with that. Gauður, þessi Lola sem vann 4 leiki, fyrstu 4 leikina, hann vann engan annan leik, svo. Hann satt í öðru seti. Hver er alveg fjóruða?
Cypher Andretta, third place, 86 points. Next up, Mongrel, 85 points. iBlue there with 81. Twitter, Adriano at Adrian XO. Man, I wish Sunman was here to help me read these. Fnatic Motors, 77 points, tied with The Beast. And Alpsy with 75, and TTV Revenge. Period. That is a statement. That's about it, so keep in mind, guys, again, this is for qualifiers heading into tomorrow's final games. So if you're not familiar with EU, take a look at these listed names, maybe, you know, watch their stream, check out their content. We have a few TTVs in there as well, so take a look. But guys, like I talked about, that's it for the games, all right? So what we're gonna do now is we're gonna take a break, all right? That's it for me, though. DJ Zeke. That's right, that's how I like to do things. We're gonna go to a 5-minute break. When we return, we're gonna have Brazil live games, Oceania and Asia replay, so don't go anywhere. You won't wanna miss it. DJ out. Þurfti alveg að deppa þetta í lokin. Ólulegt að ég sé að horfa á önnur stream, eða? Nei. Why am I not surprised? That's almost as surprising as me getting held out. Some random dude. You know? Don't you know? Það er eitthvað að segja Gunnar Ingi í dúó. Það taka dú, eða? Veit það ekki. Get alveg kerið þig, sko. Ég er bara pælið að fá mér eitthvað að borða, sko. What the fuck, klukkan er 7:30. Er engin annar að hvenær byrja þeir? 10 þeir? 8? What is this guy doing? Easy 2K here. I better check anything that popped off you fucking. I played the ball really well here. Ég fíla hvað Jetsi er að fara yfir leikinn sinn. Gunnar. Já. Þú streamar hérna streamar næsta helgi. Grótaldi kæst fyrir að slemmi ég smetti. Lendum við það. And I noticed this. Yeah, this was Monk ass dog. Yeah, that kill saved his life. And this guy's above me, man. I was fucking freaking the fuck out. So I dropped down. This guy was on my dick. No healings, by the way. Fucking asked him cheat that fool. Then did I eat it? What happened? Ah. What the fuck? I SMG'd him, missed, pulled out my AR, hit him one time. This game's so clutch. What am I doing, man? And I saw he had fucking memes. Það er bara Jetsi hérna. I'm not sure why I didn't pick them up. But see out here, I'm streaming now right here. I was trying to get high here. I'm just going to my edit and I went like kind of looked. It was too high. I think I'm done. But what? I got top 5 and I died. I should just fucking went for it in the shotgun. Replace me from above. Motherfucker. I played from my. 58 stig hjá hann er svolítið gott, sko. Yo, I had another window. Did have 2 wins.
Yeah, it was this game. So so before we got over there, this guy fucking landed on my base behind there. We went low ground, fucking pickaxed my wall, took my ball, so I was like, fuck. Still have a pretty nasty loadout. Back in some ammo. Late rotation, you know. I was debating on going fucking Sexton shade show my sex placement. Can't see you follow. I think you follow. Ja, je definitely jeg kan blive lidt den. Ja. Not sure what. I think it. What game is this? Can't remember on this game. Play it up, but I know I won. I'm not sure how though. I think I got a rift or something. Yo, you guys, you have to wait for a bit, man. I want to show you how unfortunate and how I easily could have just fucking rage quit in one of these games. But I can just show you in this one. I'm fucking god. I think it was second game. I had a decent loadout, I had a baller and everything. And then guys just fucking ganged up on me, man. It was some fucking Brashers type shit. Kom så over dem, ja. Ég veit ekki hvað það streama lengi, bara hanga til í nenni sko. I was debating on fucking RPGing this guy or not, but it was too risky. Yeah, he popped an edit over there. I wanted to put a rocket inside of his whole move. Yeah. Smoke guys. I used the fucking multiplayer to load it kind of. Seriously not good. I hate replaying. Like, I move so slow and people fucking race me in my ass. Yeah, I land on a fool who's in a fucking shadow, yeah. And I fucking bop him for it, man. Ooh, get blind. Ooh! Little bitch. Yeah, you definitely suck. That's fun. I'm like really fucking choking. Just like, pick up and everything. Okay, we're chilling. Oh, I still don't remember how I took high. Maybe I just cranked it. I should have saved the rockets for sure until I got high and then started to fucking. I think I got a kill right here though. Yeah, dropped on. Later, bully. But this guy could have blocked me. Yeah. Yeah, I cranked here. I saw no one was high. No. Bro, I don't remember what happened, man. The loot, yeah, it was fucking the same loot. Hella lút sko. Ok, áttu gauð, ég sé þið. Legend. Okay, easy high ground established. Gucci, missing all my shots. Let's go. Later ball. Oh, I took damage from that? Fuck. Truly unplugged. My aim's trash. Fuck. A lot of people in there. So I was like, yeah, I got him. Yeah, 3 people. But they could have just fucking ganged up on me and stole my high ground. Sure. Þið búin að gefa hann að skrýtna krakkanum sem sendist nú snabbt. Minni að borða. Já. Hann fekk gott að borða það sko. Lamdi á nokkuð sinni líka. Yeah, I thought he took high, but I guess he just went all the way down. Okay, this guy almost fucked me. Ég nenni alltaf í körfubolta sko. Shot myself down and go play by the miss my shot. Bro, my aim was what am I doing?
Langar þér engi eða? Ég er ekkert eitthvað fáránlega peppaður í það sko. Það fer svolítið eftir hvort sé gott viður og með hverjum sko. Þið eru ekkert að fara í körfubolta, hvað er það að tala um? Þið nenni ekki, það ætla ekki í körfubolta. Er ég ótaldi kæftikóður? Öllum sama hvað þú heldur. Ég er að segja það, ég er Jesús. I am Jesus. Oi. Hella leikur í Ötzi. Seriously could have ended my career, but I let it happen. Oh, this is awesome, man. I think this was the third game or something where I just got, like, back-to-back games I got lasered and fucking sprayed by everyone. Like, here I'm just rotating and fucking sewing. This guy's fucking hits me. Like, it hits me. I try to land over here and this motherfucker just comes at me, man. And I was like, okay, should I take this fight and get third party by everyone or just fucking disengage? I'm just punishing this fool for fucking playing stupid. Like, here, check this out. This is awesome, let's go. I get why people do this, but it's so unfortunate, like, always happens to me, like, okay, I'm disengaging from the fight, and people automatically think, like, I'm low, I'm disengaging because I'm low, or something like that, which I kind of am, but, like, that was not the reason. When people stop lasering me from a break. Then when other guys see me getting GL'd, they hop in trying to get some free shots. Just doing my notes. This wasn't a bad part though, like how it dies can actually be bad. Now I'm just like rotating around fucking shit. Ég held að Jatsi geti ándurs bara verið, þú veist, stór streamer. Sammálaði sko. Nei, hann er samt bara 1.70. Bara 1.70 kom. Já, hæðir þess, já. Jesus, það er Fucking lengi að Ég heyrði ekki hvað það sagðir, ég hérna... Það var bully Kófert dagur í dag, sko. Þú ert bara yngstur og svo öðvöld. Já, það er svo lett að klappa cheeks. Lett að klappa cheeks, vonum við vonum. Þú var ekki. Já, nokkulega hjálp að ykkur. And I see this guy on top, he's like fucking holding me, so I threw a little stink at him. Threw a little stink at him. Ég elska hérna, þú veist, hvað heitir það? Hvernig hann talar? Hæ? Ég elska hreiminn hans. Hvað ertu hrifinn af honum? Ég væri til, já, ég vil ekki líma þér. Shit, það allir að sprayja hann sko. Ha? Ok, flott. Já, það var ekkert, nei, já, hann hét ekkert fucking líkt þér sko. Ég glemdi að ég var keypti snúð á hann. Nei! Nei, gaur. Ég glemdi því. Já, snúð, svona sæti snúðar. Þetta stream er sponsaði sæti snúðar. Sæti snúðar, cinnamon rolls and coffee. Ég veit að heimskur, gleyma því maður. Djöfull, ég fucking heimskur. Djöfull, ég. Þetta er óþekkur strákur, Ingi. Ég er svo vond strákur. Jó, ég er bara lifandi hérna, sko. Hvað, draf gamli kalliðin ekki, já? Nei, það vissi ekki. Nei. Ég... Þú ert gamli kallið. Ingi, ertu óþekkur strákur? Fældi að vera alltaf ennþá með djókin í gangi, skilur.
Hvað segirðu? Hvað fekk Tomper? Vondi strákur. Nógu mikið. Gunnar eitthvað graður. Já, hann var eitthvað að leika sér í nótt. Hver að tjekka hann að snúða? Stefán sagði, Ingi að horfa Yatsi. Wow. En Stefán að horfa Inga, horfa Yatsi. Já. Dýpra. Ok, what the hell? Hann fekk 59 stig. Og með einu meiri heldur en Yatsi. Yeah, just me. I have no healing by the way. And why not just get shield? Þetta er svakalega leikir sem þetta er að lendi í, sko. Þetta er fáránlegt. Alltaf er að skjóta. Throw me some more shield. Oh my god. Throw me some more. No healing by the way. Hann er líka aldrei með healing. Aldrei. Nei, hann er bara að drepa gaura fyrir healing. Bara straight savage. I'm huge. Hann með engin mat, hann með ekkert líf. Skjöldu. Ímyndi ykkur að lendi svona. What the fuck? Hvernig ég rage ekki er bara ótrúlega, sko. Ef ég hef ekki verið að stríma, ég væri bara að kasta stólnum minn út í klíkan, sko. Þetta er svona Loki doppelleikur minn en það endaði verið eitthvað fucking skringilega. Nice. Qualified baby, let's go. You're chilling. Unlike the new tournament, you nailed it in semi-finals of Solo Week 7. You qualified, nice. Einn daginn fæ ég svona. Stefán alltaf tekur fólöðum, eða? Stefán alltaf að followa Yatsi í beinni og hjá Yatsi. Og æskaldur að horfa. Já, ég get ekkert endilega sagt þess að ég er sátt 58 stíð samt. Hann er ekki sátt 58 stíð, heyrðu það? 60 stíð, sko. Hann alltaf tók 9 leiki, sko. En ég meina, kemur út af sama. Þetta er einhverju hellustu snúðar sem ég smakkað, sko. Hey. Ég er ekki að grínast, sko. Þetta er ekki svona ad, sko. What up, boys? Let's go! Fucking qualified. Thank you, bro. Fuck. Bro, I actually like tuned into your stream for a bit while I was queuing up. And I just seen you fucking get ambushed by this guy. And then you just missed all your shots. Bro, are you streaming? Yeah. I was about to say something inside in the phone, but bro, I'm telling you, yeah, I've never choked so hard in my life. First game I died on spawn, I was like, calm, I didn't get this. Second game, played very well. Bro, did you see? Third game, I get RPG, and I RPG myself. Stefán, mér líður eins og sé bara eitthvað. After that, I don't know, I just
Mér líður bara smá eins og að sé eins og inn í tölvunni. Ég bæði með svona hotkey, þannig að ef ég í Discord og held inn í 0 núna, þá heyra þeir ekki í mér að ég að segja eitthvað. Það er Gunnar, þú ert fucking ömurlegur gaur! Þú veist, hann heyrir það ekki af því ég held inn í 0, þá er ég alltaf að mjúta. Mjög þægilegt sko, þegar þú ert að svara chatinu og svona. Það er fucking pirrandi fyrir þá alltaf að hlusta það. Well done coming out of him. I also love that he started with the TAC AR. You were kind of a... Hversu góðir haldið að gæja þeim frá, þú veist, Brasilíu og svona shit? Það er ekkert eitthvað svo sko. Með að við til dæmis EU eða hvað. Úi. Unfortunately, your run is over here. You're going to going back to the lobby. He's already on 9 eliminations, 1 away from. And I personally can't wait for World Cup for when we get to paint the entire story and kind of see the journey that led up to these loadouts. Because guys, we hop in, but you know, half the time when you get 9 kills, they start off with just about any makeshift thing that you can get, right? Right. And we've seen players like. And I'll talk about like Stomp or Chinky. They can just take anything and then win a fight and suddenly boom, their loadout just hit like a nice little upgrade. As we talk about having elims, how it affects your loadout. Look, this guy right here, CCC525, only has 1 elimination, but his loadout is not that pretty. And this could be the game changer. Can he get the connection right there? Look at him. He's desperately scrambling to get something from that. He does pick up a little infantry, gets a launch pad, and now he is out. Up and over he goes. Will that be enough to kind of shake things up and put him back in the game here? I don't know about this, man. He's going to try and go for the chug. So keep in mind, this is a 15-second timer. You are committed to doing this. Það er ekki svakalega streamer með 240 viewers að drepa mig. 240 viewers. Actually get the chug off. That is absolutely insane. We see even... There's a lot happening here, and I wish for a moment everything would have just slowed down. Yes. We just saw a bunch of players go. They dropped the turret that just messed with a lot of players' minds. They said they helped a few players clean up elims. Now ég er að pæla Gauður, takk fyrir bara aðeins upp í subscribe Snorri. Undir sæng. Undir sæng? Hvað? Já, Það veit allir hvað þetta þýðir. Ég er laðið minna eitthvað svo. Ég nenni ekki verið í húsinu mínu. Áttu hús? Gauður, ég á fucking hús, gauður. Það hlaut að vera, það var komið upp við. Þetta eskalitaði smá hard. Have to fight through enemy builds at this point. That's going to be so weird a breakthrough. You're probably better off cutting through the DJ boost at this point, not even trying to go around it. As you see 525s in there. Busan is down there. There's so many players in the distro area. Yeah, look at this. Já, sé það. In match. Over a trap with a ramp, barely got out of that. Wins the exchange. We saw him way at the start of this kind of queue in here. He had nothing to begin with, and I mean,
He's still barely has anything, but it's better than nothing here. Yeah, I mean, for a build-up. He's got to try and challenge Moffin here. He only has less, at this point, 88 HP. Moffin has every single advantage, loadout, elims, health. He's got it all. He just has to look to clean this up as quickly as possible. Look at this, 525 saying, look, I just have to go. I drop. This is, okay. That's not the situation. You hate it to go out like that. At least you're like, hey, at least challenge me, fight this out. But Moffin's saying, look, I know I have the advantage over you. I'm just going to box you out. I'm just going to play this exactly as I need to. I'm going to take this victory out. Thanks for playing, though. Yeah, 525 had a fighting chance. I mean, he took high ground at some point or another, kind of choked that lead at the end there. Moffin somehow ends up ahead of the zone, holds him out with a wall. I think that's pretty fair to say GG, because he turned the situation back around even after giving up the advantage. But now hopping in with, we'll call him Mr. Mysterious here, as he is firing shots off. We'll just call this person the Enigma. The Enigma? Okay. The Enigma. Real nice, real nice. There's like at least 3 Enigmas on the scene, by the way. I mean, like in the American scene. Oh, there's a barcode. There's an Enigma. No, like actual Enigma, oh, yeah, Enigma sure, 5, yeah. And then another Enigma 5 FN, and then I have not seen anybody with a name like this. What do you mean? Like, is there someone I don't know about? What do you mean? There's a bunch of like actual Enigmas. Yeah, actual Enigmas. Yeah, shout out to the Enigma boys out there. You know, whatever you guys are doing, may the most popular one come out on top and make it a World Cup, I guess. There you go. Sopra gets taken out there by the Enigma. We gotta say his name like that, okay? Anytime. Enigma. Yeah, there you go. The Enigma. And Yudo goes down as well. This guy is tearing it up. So far, so good. That's a nice little loot replenish right there. He's not even building. It's so gutsy. He sends a RPG right inside the build. That was so brave, Monster. I would not have made that decision, because you see immediately gets traded out, chipped down to 50, shield. That could have been, if anyone, like, we saw someone in the lobby last game. The moment someone started firing, there was like 3 more tracers coming through. If he had not been careful, the Enigma would have been sent back to the lobby. I was just trying to circle back to say it one more time. That was perfect. All right, well played and well executed too, more importantly. As we hop over to Elude here, he's looking for his opportunity, holding the edit. If you use the edit, you can see right on through the build, especially with the ramp, makes it perfect. There's a little bit of pressure here on Rarapan, as he's in between so many players. The Enigma up on the top, firing down rockets to stunt. The stunt's in the metal base, a fully healthy metal base, so it was able to take one rocket right there. Yeah, he's still alive. He's still kicking. 2 limbs to his name. Look at the mat count right now. Plenty to go around. Ammo count's fantastic. He's got the half shield, the minis as well. So now he's going to be down an inventory slot. Good. Patti och Monkey, let's go. This could be a great opportunity to pick up something else that will help him kind of close out this game. RPGs, heavy sniper, potentially a second drum gun if he's feeling like being a little bit cheeky. But immediately the edit. Yeah. Gunnar og Kófer, eru þið farnir eða? Nei, ég er það. Ég ætla að henda mér í leik. Já, ég er í split hér. Sælir. Blessaði Magnús. Hvað segir kallið þig? Bara fínt. Bara gott sko. Ok, hann heitir bara Patti. Ég finn ekki Patta í hér. Ég er búinn að innváta hann sko. Já. Ég sé hann ekki hér. Fucking þetta. Halló. Sæl. Hello. Uh-oh. Uh-oh.
Það er ykkur annar að joina. Held ekki. Ég segi film þetta sko. Já, film þetta. Alltaf skemmtilegt sko. Af hverju breyttir þú nafn? Pantipulsa? Ég langar að hafa svona netta stafi og fucking það leiði mér ekki að breyta í Patapulsu með fyrir svona nettu stöðum, þannig ég bara ger patti. Hvernig gerir með nettu stöðum? Bara maður notar einhverja síðu. Heitir eitthvað text generator. Og svo skrifar það bara inn text að þú veist drasl og svo getur það valið bara svona nokkra texta og bara komið. Nice. Ingi? Já. Hvað fær þessu mikið stig? 13. Ég skeit smá. Hvað er það að póla það? Já, ég ætla að gera það. Polar. Hey, Hordange. Samt alveg að bókdropa hann, þú veist. Já. Líklega svona miljóngærum. Fíla. Ef að taka stórhús eða? Já, ég er enda ofan á kastalannu, sko. Ok, ég tek niður í að kastalan. Ekki margir. Já, það setur á fyll. Fokka mig brá maður. Shit. No. No. Fyllin okkar dómar. My friend. Og hann bara lífaði alveg. Er ég góður, eða? Já. Gaur, getur þú laggað þessi gaur? Knocka einn. Yes. Er þið að shottu, eða? Já, ég. Ég hittir í 51. Fuck. Fuck maður. Ég datt nýð. Það er svo mikið að botsi núna í þessu leik. Oi. Usch. Okej. Привет. Það þýnir þetta. Já. Usch. Frá mér. Vel gert. Kortið mitt er hann uppi. Eða bara þarna. Þú er 15 sek. Nice. Ég er líka með riff. Það er gæði koma. Það er gæði. En það er það.
hann held ég. Nei, hérna. Ekki sín. Gæði, bak. Það hellinga gæfinn eða viðbútt. Ó, á mér. Já, fuck. Hann þarna yfir. Nei, hann úti eða ekki. Já, hann kom inn. Oj. Það var sem líka með 3 HP eftir sko. Shit. Shit. It's the John Wick! Is the trap going through? No, John Wick actually got through it! Oh boy. Limitless, 17 eliminations. The high ground is his. He needs to just break this tree and kind of figure out where the rest of these enemies are at this point, as these are free points at this point. Honestly, man, I don't remember the John Wick movie ending like that. That's not how John Wick 3 ended. Anyway, Limitless here again. He could pick up 3 more. Boy. All right, Limitless, there's only 2 players left. You could break. You could drop a 20. Oh my! You can great do this. Trap right here. Forces this player around. It's almost telegraphing you exactly where he's gonna go. Tries to make another edit there. Catches him on that one. Follow up. Bro, we can see it. Come on, Limitless. You taking the pill? Oj. Limitless right now. 20 eliminations to his name monster. This is Fortnite. This is the Fortnite that you love to see. Dude, he was just ringing these teleports. They were all picking up. Hello. Það var 300 stig. Hvað? Það var aftur í hot drop eða? Hot drop, já. Spinning, já. Nice, það hefur bara fast. Já, við erum með film. Nemo. Það alveg 1 skotan alltaf sko. Já. Þarna 4 skot. Já, þú veist að Atletica hérna drónan líka ekki. Nei! Ég lendi upp í 3. Ég er góð. Fuck, þeirra. Új, með. Það eru gæði að leysa mig sko. Æ, Jesús. I'm so fucking dead. Japp, Viktor. Ég nokkaði einn. Nærðu að rífa aðeins með það? Já. Ég held að þetta sé gæinn í okkur. Já, þetta er gæinn í okkur. Það er gæði hér. Hvað er það? Það var að drepa hann. Það gæði eitthvað algjör bótt. Hann er að shotgunna þig sko. Það er eitthvað algjör bótt sko. Hann er að Oh my god. Akkur myndir ekki byrja mér?
Patti. Já, shit. Idiot. Rebootið. Shit. Nemo. Thank you. Hitt hann 78. Þessi gaur liður sko. Sér hann að kemur út þessu. Maka hann. Kampfæra. Yes, sir. Það er slutt, þetta er þessi gaur. Þessi gæði náði í kortið mitt og hann er bara að hlaupa og... Já, reboot shit. Og reboota mig sko. Þessi MVP maður. On jokes. Legend. Það er dróni hana. Let's go. Ná, hversu drömgun sko. Tókuð þið bláu drömgunina sem Ég skaut niður drömgun á hann. Hann á út. Já, það er henni hérna sko. Já, það er blá hérna. Já. Þú veist hann á íst. Ég er með bláu drömgun. Ég mátti að setja shottur eða eitthvað. Við erum alveg að fara í sónu sko. Já. Er þú reið? Við getum farið í þannig spaceshipið þannig. Já. Ég er að koma. Ekki að rönda. Stefán segir sjátt út að patta pulsu. Greinlega alltaf ekki sjátt út að Magga líka. Við fórum í Zone Wars bara. Ég ætla að vera gaman. Herri, ég er að stríma líka. Var það gaman eða? Haha. Varstu með Stefáni þar á hana? Já, ég er með Stefáni í Zone Wars. Það var gaman eða? Já. Við vorum svona 10 eða eitthvað. Gekkja. Já, ég var langt til að prófa sko. Hvernig voru að prófa? Það er gæði hana. Það er lið að fæta hana. Ég er bara Sotón bóbita sko. Wow. Takk Magnús. Áttu ekki, vel gert. Þú fucking gengu upp á gæðan. Tímið er hann sér hana. Innan 23 á bláðan. Er þið döður eða? Nei. Ég held að hann sé bara einn þessi Black Knight sko. Hvað er hann bara að slátra ykkur eða? Svilt kann ég að bilda hérna. Hækku hérna? Já, ég droppaði þér í són. Við þurfum að druppa okkur sko. Ég er með lunchpad. Þurfum að drífa okkur. Á einhver hérna skotur mig. Ég setti á lunchpadinu á.
Nei, það er annar liðið í splitstreaminu. Ég er með 1 skot í shotgun. Já, ég er með hellingar shotgun í. Það er hver hérna. Það er gaur í bak, Patti. Nei! Ég nóskópaði hann! Ég var ekki næra að hýla mig. Nei, ég má. Þetta glöð. Fuck, hann tókaði erst uppi. Hann er hérna. Æ, what? Ég var ekki með neitt skot í shotgun, sko. Það var hræðilegt. Maggi, hvað náður mikið að í þarna sóló? Hvað þið? Já. Ég var ekkert að keppa. Já. Ég er bara með eitthvað 280 eitthvað punkt sér. Já, Stefán líka. Hver, komist upp í 300 og takið í dúo sínast? Ég er að vinna það. Ok. Hvað hefur bara feitvala? Já, svolítið, já. Svolítið. Það eru allir fyrir feital, sko. True. Æ, ég droppaði þessu illa. Ég fyrir bara í skipið hann. Æ, þetta er ræðilegt dropp hjá mér. Maggi, var ekki eitthvað sem fór hann inn, eða? Jó. Fuck! Bildaði ekki! Æ, það er ekki hægt að bilda henni inni maður. Shit. Oi, maður! Nei, ég var ekki maður. Mér akkurat niður. Við erum á míniguna, let's go. Mikið, þú ert með það. Má sjá. Er ykkur alveg að skjóta og hinga? Já, ég er alveg tonna gæði hann. I'm out, sko. Það sé snöðast, sko. Ég fer í... Það er náttúrulega shifti. Já, svolítið snöðast, sko. Sáu þið þetta? 360, já. Oi. Tjá. Let's go. Getur alltaf farið í splitstreami og hoppa snæði.
Já. Fyrir það. Ég er bara svo mikið one shot sko. Já. Já, true. Já. Það er ekki búin að vera það? Sýnst ekki. Sýnst ekki. Let's go. Let's go. Líka fínt að fara á reboota hér, þá geta allir bara, þú veist, kollekta allt svona. Þetta er slörpt hana. Það er líka að kampa og Róma. Markaði. Já. Það er óslega lítið að lúti hérna, sko. Já, Andrew, ég ætla að tjekka í húsi. Ég er búinn að finna græna píslu og flint. Já. Úps. Já, þetta er. Við erum í sólunum. Ég marka alltaf miðjuna bara, ég er ekkert að segja um þurfum að fara hangar. Já. Það er líka. Eru búin að taka húsin eða? Ég er að gera hana. Varstu búin að taka hitt líka eða? Já, ég sé. Það er ekki. Helluð myndir sem kemur. Hún er heluð. Það er ekkert út að það bara... Veit ekki hvort þessu lúta. Húsi. Jöp. Út allt um það. Þetta eru yngri maður shit. Hvað er ég með 117 ping? Hvað er að frétta? Ok, það fór niður. Nice. Ætlarðu að setjast í hann eða? Já. Það droppið er... Droppið.
Það er enginn búinn að fara í þetta sko. Já, ég var að fara á droppið það. Já. Ég held að fótboltavöllurinn sé ennbúið. Já, ég held það líka sko. Nei, ég rann niður. Nei! Einn á droppið. Voru þið að... Já, ég gerði það. Það er djúll rennum að niður maður, Jesus. Það er big ball eða það. Já, fyrir enga. Ég er tveir innum maður. Nú... Já, það. Nei, ég ætla að... Við hefum svo getað að reboota þennan gaur, sko. Það er búin að lífa. Já, ég segi að við hefum alveg getað gert það, sko. Ég held að lífa það bara fyrst. Já, hann lífaði strax á dag. Inga trú. Bara að vissi maður. Bara að við sagðum við vildi vinna leginn, shit. Hann meddar ég að hann. Geta ekki til ég. Ég geti ekki hérna. Eða þú. Ég finn í stórhúsið. Þetta er döp, það ekki? Þetta er döp. Það er alveg klárt, sko. Eins fucking góð. Ég fórt hann búinn að minka lútið sem er í leiknum, eða? Mér finnst bara alltaf lítið lút og lélegt lút. Það er út á... Fortnite vill að þú lendir núna á Hot Rocks, það er miklu fleiri að lúta, sko. Það er bara 18 eftir, sko. Spilum þetta upp í endgame, eins og þú séum að spila þetta competitive. Þú veist, ná vann í 40 þessu shit, sko. Best noob ever, welcome back. Welcome. Boom, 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 boom. Boltur. Það er ekki nýjum. Það er ekki nýjum. Veit ekki hvort það er þessi gauður að handla. Nei, við getum verið bara, við erum bara inn í tiltöp, sko. Jú, það er gaurið það. Já, við erum bara í svona. Á, ég skjóta það? Nei. Nei. Magnús þurfti að gera það. Það er gott tækifæri. Ekki hvoti. Er ég að segja hennan bólar hérna? I wish I was a baller, I wish I was a baller.
Gaur. Er að koma? Ég held að hann sé ít, sko. Hann er að leysa mig. Hvítur, hann er mjög lóg. Mennt sig það. Hér. Vel gert. Gaur, ég var að laga feitt, sko. Sjokkar maður. Fenslís. Ég er með campfire. Ó, það er campfire. Það er mínus fyrir allan. Það er með ventil. Það er tveir hana. Takk. Bara mjög, já. Það eru tveir jump pads hana. Já. Són. Það er 7 eftir. 4 eftir. Nei, 4 eftir. 4. Ég er bara að taka boltan. Það múst að pæla að skjóta hann í dropp eða. Ég verði í boltan. Boltan. Hvar? Marka? Veit það ekki, ég er bara í honum. Ég er í boltan. Já. Ég er náttúrulega gauður, sko, þannig að það er ekki alveg sens. Veitu hvað er gæði? Það er bara droppið. Það er líka dropp fyrir ofan okkur, sko. Fyrir ofan okkur. Hvað? Það er dropp bara þarna beint fyrir ofan okkur. Rift. Let's go. Getur ekki carry að rifta það? Já. Let's get this dude. Hvað er þessi gæðir hann? Tóklega inn til. Ok. Ó, hvað er þetta? Þetta var silence, ég veit ekkert hvað þetta er, sko. Hvað er í fokkanum er hann að skjóta? Það lansi upp á þessu fjalli. Já, hann á. Hvar? Upp á fjallinu stóð það fyrst. Ég held að sé bara hérna í tilted. Já, þeir eru inn í tilted. Nei, hann er að fucking ekki. Það er líka gæði hann ykkur. Við erum alltaf dreifðir, sko. Það er mínus mængi. Ég er mínus. Mængi búinn að tróka. Það er bara svona vingur, það. Og við erum með Sony líka, það er geggjað. Já, geggjað. Ég er líka með riff. Guðmar, velkoðu með búið. Það gekk ágætlega. Antivox. Ó, já, svona alltaf. Passi. Hvernig hitti það mig? What? Það grínast það. Þeir eru að pussa okkur, sko. Takk 1.43.
Ingi, getur reynt að ressa mig, ég er með rifti. Beint fyrir neðan. Neðst að fyrir. Ok, ég hitta bara ekki neitt. Ég get ekki... fuck. Ekki er að push. Fuck. Vá, það tók mér langan tíma, maður. Yes. Já. Maggi, ertu gutt, eða? Já. Vantar það síld, segja? Á ég rifta? Já, rifta. Hann er kominn. Já, með þetta síld. Fyrir mig upp á fjalli hérna. Já. Hann gæti hérna. Hann er baku. Fuck, er ekki material. Getur þú droppa... Já, ok. What the hell? Hvað er bara guðskjöfu? Það er 2 gæri eftir. Ég veit ekki, 1 gæri eftir, ég nokka einn. Kottu. Ah, fuck. Hvað komur kill? Ég er með 4. Ég er bara með 1. That's it. Maggi, hvað varstu með? Ég var með 3. 8 kill. Either side, or both left and right, or even in front as well. This gets really hard really fast. Going for crazy plays on unsuspecting opponents to rack up elimination points as well Dude, as sér gæðin eftir, hann lífaði maður. take in, and oftentimes they do things so fast that you can't even keep up. Watching players like Cease, Bizzle, Mongol, Benji Fishy, and all the players playing in the Fortnite World Cup Online Open play from their tunnels can be jaw-dropping. So there you have it, tunneling. One of the most important skills in competitive Fortnite. It's pretty simple at its core, but at the high pace of these congested endgames, it gets complicated. That means you need to practice, and make sure to hop in creative mode and do just that. You can practice it in the open on your own island, or use one of the many amazing pre-built training courses that creators have made. This was BallTW, and we'll see you in game. All right, Fortnite fam, we just got here for week 6. Let's... Litla fyllið. Nadir bara. Hvað, hann vinnið í röðu það? Já. Já. Þú múst að pæla að vera junk, sko. Förum við junk. Hann ætla bara að fara í Dusty. Nei, hann er ógeðslega confused. Já, ég var myndið að horfa. Tífut, nei. Hvað meina minka skjáin? Minka hvað skjá? Herri, ég skeyta aðeins, en ég kem. Ég held að það er Ingi með okkur, sko. Erfitt Ingi, já. Hæ?
Það var hérna langt frá okkur. Ég skeitt smá að ég voru að... Já, það eru bólar sem yfir. Gaur, hver riftar? Hvað gæði að rifta? Hvernig? Já, það var gæði sem hoppaði á burgerinn og riftaði. Ég finn til út. Ég koma. Mikið að gaurum að það? Nei, við erum bara að skjóta niður drónana sko. Næs. Það er gaurinn. Já, það er gaurinn. Það er skjóð. Litli graniti! Á honum. Já, ég náði öðrum. Ég held að við séum bara góður. Ég hef eitt mini hérna. Já. Ég hef með eitt mini líka fyrir... SMG, veitur. Já, ég var alveg til í SMG. Eru með rockets eða? Ég er nú. Hei. Nei, ég er bara skotin í drón. Ó, já. Eru með rockets eða? Ég er að nota það sjálfur. Ertu með 0 eða? Já, ég er með 0. Ég er með 4 einmitt í Já, byssunni. tæktaði bara. Ég finn rockets. Það er hunting hérna blár fyrir ykkur. Það er í kistunni eða? Nei, hún brotnaði sko. Já, ég tek glætir í síðan fyrir... Ertu með Grænlands þar eða? Já, ég Ok, gulli hérna, það. taktu... Já, ok. Ég er með bláa með 4 inni, sko. Shit. Ég vil drusl. Jú. Erum við mikið að skotum það? Ekkert eitthvað farlega mikið, sko. Já, ég er alveg spott. Ég er með 28 eigar. Líka, ég get alveg droppað þér sko. Eigar. Ok, við erum góður í sólunni, sko. Ég ætla að lúta hana hérna. Fyrir maður. Það er að kíkja með hérna. Stóð skoti? 100%. Facts. Straight up facts. It's 100% facts, man. Take whales. Það er hérna blá tactical fyrir einhvern ef hann vill. Nei, það er með bláðan 7-8. Það er hóndað. Já, sumir fíla tactical með það, þetta ekki. Það er bygg hérna fyrir einhvern. Já, Magga. Magga. Hvað er eitthvað? Eða... Líka með 1 mini fyrir þig.
Fekk... Þú veist legend maður. Hann að taka 50. Drakk hann byggja, hann droppa hann. Já, hann drakk hann. He's taking the 50 man. Yes. Alltaf maður. Við bara skiljum hann eftir á hann deyr. Tjú. Ríðin með jumpfall. Alveg, hann ríti blóðið hennar. Fuck. Varstu að reyna að boogie-bomba mig úr boltan? Nei. Kanski? Best noob ever. The fuck? Það er ekki að spila á endgame eða? Það er ekki að vera að chilla eða? Leik. Já, lútum bara blokk líka maður. Þetta er engin leið blokk. Hægtulega, blessir. Já, ég er alveg fín. Engin leið. Maggi. Big hérna, big fyrir þig. Yes. Ég er manna mín í hann. Yes. Ára hann byggja. Var rétt. Yes, please, do that. God, what the? Du what? Vad för? Nej. Okej. Bóndinn Heimir, blessar. What up? What up, corner? Let's get it. Gaur, ég elska þetta blokk að þú getur fengið brjálast mikið material. Já. Byggja hana. Ég elskar að gæðin tók bara hérna boltan að þér. Quicksilver. Það er bara eitthvað rúmt á boltan núna. Ég skal taka byggin. Það er líka slurp hérna. Já, Sony. Nadir. Ég get ekki græða sko. Já, hann er bara farinn sko, ok. Ég er að kerja 6 minispöðu. Ég veit 57. Nice. Og ég er með 1 medpack líka. Það er rétt. Bóndi. Það varst ég að teka það. Þú ætlar að koma inn í stón. Engi. Já, þetta. Ég er með medkit. Voru ekki með jump pad eða eitthvað? Ég er með engin traps. Já, þetta er slæg. Það eru gæðar hjá burgernum. Já.
Ég er á leiðinni. Hinn boltinn ógeðslega lélegur. Þá 72 fall damage. 72 fall damage. Í þessu húsi. Ég er að fara upp á hitt. What? Engin shield á fisknum hana bein. Hann er ógeðslega á fiskurinn. Fiskur. Headshot hans 64 Hvar er margir? Það eru 2 fiskar, heyrðu í hana. Ég veit ekki. Þeir eru fyrir baka húsi. Það er Amerikar South. Hvað er það, litla döndið? Taka hann 40. Bara gert. Taka hann 60 á, engin shield hann á skæðinu. Og svo er gæi að snæpa upp á fjallinu. Nei, careful. Fuck! Það er trapp hana, passa ykkur. Lilla trapp. Gæi með drömmun hann upp. Fuck. Hver er að kasta þessu? Veit það ekki. Er þið með rockets eða? Veit það ekki. What the hell, hvað er þessi gaurar? Hinn. Passa. Þú var hér. Er það grínast? Nei. Ofan á, nei. Hilla mig. Oh Ég my myndi god. ekki virka. Ég var að reyna að setja kampfæði svona. Haltu. Nei! Þetta er fucking kjæft þetta. Hann er hérna að klára. Tók hann. Getur þú healað mig, Já. Sko. Ég næði ekki að taka kortið til því sko. Nefn að þú náður. Nei, það er ekki reboot kartinn í svona. Ef það er eitt þarna hinn meginn. Það poppa medkit bara. Hvað er kortið? Nei, þetta er 5 tíkir, við erum döðir. Ég veit að enginn það er. NEI! Fuck. GG Lebowski. Bara því að reynda að elta hana gaur sko. Ég fór elta hann inn í zónu bara til að drepa hann sko. Það var hálfleitilegt sko. It's probably the same kids. Holy shit. I was fine, like I was about ready to 50-50 that guy and I got caught so off guard by the kid at third party ball. That was unfortunate. So unfortunate. Hvað kongur í þetta? Alvar, hann spurði hvort ég gæti spila með í chatinu.
Vinurinn? Guð minn almáttugur. Ha? Í sportum sem leiðir það ekki. Þetta sjáðu þig út huggunni. Út huggunni. Riki, þú færði svona í bæ. Hvað ætlaði að hotdroppa? Oh shit, you're my Nintendo Switch again. There you go. Oh, shit. Hvað er það? Svo ég að koma. Á þrýr, ja. Nice. Hann að spila í Nintendo, hann Alvar. Já. Það er hella. Ég er svo fucking late, sko. Það er gauður í mig. Jó, shit! Það er hella. What the fuck? Ég har annar hérna. Má ég hitta hann einu sinna? Ég er búinn með skot. Gauður, kom með mér, gæðin er að metta sig. Hann er fucking low. Það er að koma. Hann er búinn að recoupa. Sully, what's up? Algjörlega, wow. Shit, maður. Það eru 2 gæða, maður. Þú fullkomnar mig. Magnús, já. Já, GG maður. Það var ekki alveg Hey, GG man. GG man. Is the DG man. GG man. DG man. GG man. Gauður, ég er ekki búinn að borða eitt kvöldmat, sko. Það skellir. Fítur. Ég veit ekki hvað ég hoppa át. GG man. Hey, GG man. Hey, GG man. Hey, GG man.
Ég held ég sé bara að byrja að finna matalykt, bara það engin matalykt hérna sko. Ég að fara í feital eða? Já. Ég ætla að taka eitt leik svona. Það Ok, það nokkur hérna. Ég sé bara eitt sko. Hey GG man. Hey GG man. Hvað er ég að lagga? Ég ætla að byrja að henda bomb með hinn með. Ups. Passa hann annars. Það er eitt mínus hérna. Geta 47. Það gæja að lenda nú. Fuck, veitu, hvernig skautum við bara tvisvar? Það er með skara. GG man. Ég er vending. No. Ok, mest er bótt í heiminn maður. Nei! Oi! Oi! Sko, þetta gæði one shot sko, Patti. Come on. Já, ég er bara fucking lélegur og get ekki hýta hann. Þetta, hvað er lélegur? Píkaði mig. Gauður, ok, ég fucking hætti það. Píkaði mig maður. Gauður, shit maður. Hann er alltaf að lóða hann uppi. Ég er öll orðinn. Ég skil ekki að það eru 3 lið þarna. Nei, þetta er squads. Þetta er sondum mitt bara farið. Ég heyr ekki þig. Patti hitti 2 skot. Já, ég er fucking botti. Það er svo accuracy. 10% accuracy. Ekki einu sinni talaði mig sko. GG man. Ja, GG. GG man. GG man. GG maður. Já, ok, fucking GG maður.
Holy fuck man. Scooch man. Hann mín, kunni. Já maður, check. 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 Tjú. Er það gaurið hana? Það er svona stakli sko. Okkur var bara... Ég er dauður sko. Herra, er eitthvað grín eða? Það er ykkur á þér eða? Já. Ég er bara fastur í þessu. What the hell? Ég bendi sér fyrir því. Ég er með bandagsins, ég er með bandags. Það takit það? Já. Ég er með skarpbandi. Ó, næs. Bandinn. Það er lútað þess að Næs. Have a slurp. Jú. Er ekki með góð minis eða? Nope. Ó, já. Hvaðan kemur þetta kistilið hana? Það er einhvers staðar niður í hana. Þarna. Já, Helgi, ef það losnar eftir, þá máttu gera það. Let's go. Let's get it. Let's get it. Það er mínu hérna. Svo hvað er ég? Það er fyrir hún svona. Patti er bara fann sko. Sagði ég. Ætir hann í maður. Ingi, hvað er? Hvert? Það er fuck it. Jú, hvað er? Það er 50. Endar í hana. Það er medkitinn líka eitthvað líka. Með mér.
Trap. Hvert er það að fara? Bara finna einhverju dúta. Bara í lútleik fyrir drón. Ég sá þetta. Jú, má ég fá þetta? Ég þarf að farma meira. Það er dröfast hana. Þetta hér. Já. Hann veit af mér. Ég er mestu bótt í rými, maður. Ok. Nice. Engin shield hérna uppi. Gerðu. Það verið að ressa þarna kannski nokkaði ekki það. Eyjó. Með lútið. Hvar er þér? Ég er bara hérna inni, sko. Ég er að kasta... Ég er að kasta þessu. Behind! Ég got him! Hann er Íslendingur, sko. Þannig. Já, þetta er Íslendingur. Shotgun minn. Hvað þetta var epískt, maður. Ég sá það ekki. Já, vendi svona, droppa 2 mínus líka þann inni, sko. Ég er með mín. Þessi fucking klödd. Villu við rocket launcher að... Jæja. Ég er ekki AR, sko, það er rosa lítið. Já, ég þarf ekki að nota AR, hvað þú bara til mig. Ég get bara droppað þér. Þetta er líka shotgun, ég er bara minn. Shotgun, já. Best maður. Það er slurpar hérna. Já, þú var ekki að stegja hann. Alvar, það er slurp. Ég ekki bara hendi eitt skybase eða? Það er lilla mýmið. Það er lítið að taka þetta slurp, það er alvar. Já, ok. Það er slurp.
Ættu líka einn mini. Hann mini. Þessi mini. Alla, mini. Góði. Hann er ekki með... Hvertan? Þú veist þetta? Flott. Já, bro. Ég þarf að... Ég hef ekki nóg mikið mat, sko. Það þarf mat. Ég skal droppa hérna 500 brygg. Á. Nice. Shit maður. Alveg verður að byggja. Þannig að gæðin er að byggja medium og ég droppaði þig bara bústæðilega öllu mediuminni. Förum át og drop. Ég með lunch. Eigið þið hérna rockets sem ég með? Nei, gemma. Já, ég með annan sko, Já, ok. Hún á luncha. Eigið þið rockets eða? Það er gæðið hérna á bolta. Já, spilum á. Rockets, ég er með rockets. Ég er með 4 rockets. Alvar, já. Nice. Hvað var í þessu? Curry. Ég get ekki curry sko. Hvað er í droppinu? Net. Ingi, getur þú curryað eftir það? Já. Það var geggjað einhver getur tekið þetta medkit, sko. 5 mínus. Við erum að fara upp á þetta, eða? Við erum að fara upp á fjalli. Ok. Það er svona ekkert fengt að vera upp á fjalli. Það er búin að klíra alla player sem eru hérna á mappinu. Það sé bara enga. Það er gæri salt í. Litla eliminationið sko. 178 metrar. Holy shit. Tók eitt 37 þarna sem er dífa. Þetta er gæri sem er neðstir hérna. Hann er one shot. Já, ég nokka hann sko. Algjör. Ég ráða. Við erum í litla divotið maður. Það er ég að snæpa. Það er að taka með. Vel gert. Nokkuð hann. Fyrir mig á, let's go, go. Nice. Go. Hvað er honum? Já, ég lunch þetta bara. Já, lunch. Það er þetta synergy, shit. Hvað er bara fulli, það er annar lið hérna og svona. Já, það er fínt, sko. Sorry. Oj. Hitta 19. Tvö. Hann gaf upp á líka. Já, 15, 26, engin shield þarna uppi. Ókú, ég er með ekkert. Fuck. Hvað er þetta með rifta? Jú, við rifta það. Ég var ekki að rifta. Æ, fuck. Jú, Patti, riftum.
Finn ekki riftið! Það fyrir undir. Næst. Ég ætla að riftið maður. Alvar sko 3 HP, fyrir mína upp á. Já, gæður ofan á fjallinu núna. Það er alltaf getur ekki bombað á niður eða? Hei, áttu rockets eða? Já, ég er með rockets. Rockets. Veraldir. Er með campfire eða eitthvað? Nei. Endings. Það virðist bara einn að fara niður. Hann er bara einn að rótita þarna sko. Já. Hann er bakað tréð. Tók hann. Nice. Ef við fara upp að... Nei, við getum Ég ætla að checka hvort hann er með loot eða eitthvað svona. Já, sem er. Nei, ok, ég næ ekki að checka fyrir meds. Fyrir meda? Ég get redeployed. Það er bara gæðinir í dösti áttur. Já, ég get redeployed. 3 eftir. Nei, hann er ekki með neitt. Hvað er síl? Alvar þar. Hvað er hana? Þetta var... Já, ok. Það er meira held á þessu. Týður mig með svo... Gauð, við erum svo fucking lítið heal sko. Komdu til, þannig að... Fyrir allir. Það er svo kukt, sko. Hérna. Hann prófa... Jalapeno-ið maður. Það er geggjur á saman. Endilega rosa mikið. Þið veitu það. Hvað? Alvar, hvað er? Alvar er hættur í staðana sko. Strákar, ekki pússa. Þið eru í sjón. Ég sé gæra það. Það er bara til... Hatta. Við gefum það alls. Það er 2 eftir. Ekki píka á mikið. Þeir eru glæðið undir trjánum einhvers þar sko. Já, þeir eru... Já, býðið bara. Þeir eru í... Já, ég vil vera hérna sko. Já. Byggja. Ég ætla bara að byggja allt hérna. Hann sér það. Það var bara þetta uppdrátt. Þið getur byrjað að setja en, já. Einn! Þetta var vandræðilegt. Ég splótaði sjálf á mig. 2 eftir. Þetta grínast, hvað er ég að gera? Hvernig gerðist þetta? Þeir eru með það, þannig að Patti og Alvar. 2 eftir. Já, gæi. Hvað er það? Oh my. Bara kett. We got this. Nei, ég er að tjúka maður. Þú getur beilað líka með... Vel gert! Bara svo! Þetta er leið. Hann með deg, hann með skjóta. Shotgun. Það getur tökast það. Já. Þetta er eitthvað dávitt. Oh my god. Þeir veistu hvað þetta sé ekki að mikla pressu á mig, maður, shit. Koma svo. Passa Sony samt.
Þú ert bara... What shot you mean? Hann er að heala, fara niður. Hann er ekki með healer. Nei, Gamer. Okkur droppa ég niður. Shit. Já, það er rauð. Hey, GG man. Sorry að ég sé ekki lesa kommentin, talan dó með kommentunum, þannig að getur... Asta er þig, blessa. T4 með 26 stig. Þannig að ekki taka það gott. I'll probably just swanton an air job, to be honest. I have no fucking mobility again. Blessaður Jack, Ísik. Hi, GG man. Hver er ég að fara? Sure. Ég elska að Alvar sé bara í Nintendo-anu sinni bara á Spáni að spila með okkur. Já. Það var fucking nett. Það er bara strax 9 döður. Já, ok, reyndar. Þetta er ekkert. Kannski vantaði líka inn í lobbyið? Nei. Tjú. Nei, það var ekki hann. Þú veist þessi Lukas gæja að slegja hann. Lukas. Já, ég ykkur í chatinn. Já, þú veist, killfíldinn. Já, ok. Það er svo næs að fá hérna bláa nýja pumpu. Fyrsta sem sér. Svo næs. Og jump pad. Ég blissir þetta. Holy shit, hvað gott lúka hérna. Ekki materiáli. Já, gaur, ég er með bláa pumpu fyrir eitthvað sem vill. Ég er í Chiliano, sko. Og minis. Patti. Yes, sir. Það er allt með, sko. Ok, Alvar tók byssuna. Og það er mínis hérna. Já, ok, Alvar tók mínisin líka. Það er þá. Helli. Það er bara shotgun. Alvar tók hana. Rænin á honum. Hann má líka alveg fá hana þegar hann vill, sko.
Hann er bara að gefa mér shit í, sko. Legend. Hann er algjört legend, sko. Ég ætla að legend í það. Hvað gerðu það? Ekki. Ég ætla að rotta þeim. Æ, Ingi. Holy shit. Jæja, þið ykkur bara kistu. Ég tók hann ekki, sko. Takk bara. Ég fann hann ekki, sko. Það var fyndið. Hann er hérna. Það er djöðlega hella lút í þessum bæ hérna fyrir okkur. Komið tími til, sko. Nei, nú segist það. Og blá dröngun. Veitu hvað, það er bara dropp hérna í Tomato. Herðu, ég er með 2 portar. Það er rift. Rift? Já. Very nice. Spoizy Doisy. Stream Elements, nei. Kannski eftir. Spoizy Danny. Hæ? Hvað sér það? Spoizy Danny eða? Nei, Spoizy Doisy eða eitthvað. Það var partur af klaninu hans. Það er sjá Big einhvers staðar. Já, minn ég drekka einhvers. Er það grínast það? Allir Big shit. Ég sagði að þið sjá Big einhvers staðar, svo opnaði ég kistu og beint Big. Sæ. Þetta er eitthvað mest lucky leikur sem ég veit. Ef ég degi strax þá var ég svo sár. Það er bara kalkuleitur, sko. Já, það er að hlusta á okkur. Ég held að einhver var hérna, ég held að einhver var að skjóta í kannan. Ég ætla að skjóta mér í kannan. Þetta er bolta. Já. Þau eru að koma. Tíminn hans er anskotin, tíminn hans bara full on kláraði mig. Boys, Jesus. Ég er búinn að vera finna svo hart að finna svo gott lút, sko. Ég ætla hann inn bendur. Hann er bara ágæðan, sko. Hvað er margir? Einn er á lífi, fyrir baki. Og bara kláraði tíminn hans. Hann að
spraya bara með spraya. Gott. Jú, Mats. Þarna vinstri, hodninni, þarna. Heldur bara með dröngum þarna. Sæl. Býtu, wow. Þeir voru miklu fleiri. What? Við sáum bara 2 sko. Það er örugglega komið bara þessi stöður hana. Ég er að fara að enda þetta. Ég er búinn að stríma alltaf lengi, sko. Hvenær byrjaðir eiginlega að stríma? Klukkan 3:30 eða eitthvað. Það var 10. Já. Hörru, við sjáum bara. Já, takk fyrir að spila maður. Bye. Hvað, er hann alltaf að deyja það? It gets an RPG! Oh my god, it gets an RPG! Holy shit! He gets a fucking RPG! Holy fuck! Holy shit! What the fuck? Sáu þetta? Holy fucking shit! Þú erum búin að prófa Ice Clan peysuna í svona sólarhring. Hún er smá snjóðindina, en virkar samt mjög vel, frekar þægilega hérna. Júlía sagði við mig að ef ég myndi sem er eins og flott. It's like a 95% chance that I killed 2 people right there. And there's a 5% chance that the guy gets an RPG out of the chest. Holy shit, dude, it sucks so bad, man. It sucks so bad that every single time and time again, I prove to you guys that I actually am the best player that ever touched the fucking game. It's disgusting. Like, how can one individual's luck be so bad? The kid literally could have pulled any other fucking gun, and I would have killed both of them. Any other gun. Holy shit. The thing that really pisses me off is that every single time today, and I guarantee you, I'll be speaking for the next times that I land block. I have not gotten an RPG, I have not gotten a heavy sniper one time, and I will not, because my luck is that bad. It's just fucking, like, I already qualified, so I don't care, but like, dude, if I didn't qualify and this was like a real thing, I would be so depressed. I would be so depressed. Like, at the end of the day, like, I don't care, like, I already qualified. It's just like, just insane. It's just insane to me, like, how unlucky I can get at times. Like, it really blows my mind. Sounds like 2 dudes landed in town. Maybe 3 or 4 actually. I think I have boats to myself though. Honestly, I'm not surprised. I got the same thing I always get. Fuck. I feel like I know I'm unlucky as fuck, but like, dude, sometimes I feel like my shit really could just be like bugged or something, dude. Like it's like I like to not think it's just a coincidence, but like sometimes I really feel like my shit could actually be like fucked. Sometimes I really think that like my account like was like, what's the word, like fucked with by somebody that works for Epic. There's just no way, man. Like, I don't know. Like,
it's fucking depressing that like the reality of things is I'm just like that lucky and I just always get like the most unfortunate things, but like sometimes I feel like I don't know. It's just Spoishi dósi, maður þarf að vinna fyrir því að vera mod sko. Herru, adiós, takk fyrir góðan stream dag, ég er svo þreytur. Bye.